Tuchun i a kan cawnpiaktu ding hi kan dihlak nih kan theih bantukin Dr. Ngun Cer Chin a si. Amah hi atu lio ah Nunbek Chin Christian Fellowship ah pastor a ṭuan i Hakha Chin Christian University ah lecturer a ṭuanmi a si. Khrihfabu rian ah siseh Europe hrawng zong ah hin Pathian rian ṭuantu an tlawm ngai i manh lo taktak in rian a kan ṭuanpiak cuahmah lio a si. Kei hi Germany ah atu lio te cu a ka chiah i mengthong kilometer 8000 aa hlatnak hmun in hika nan nih zong khua nan rak saknak hmun tein dam tein kan rak um cio hna. A rak dam lomi hna zong nih Bawipa thawng an damnak nan hmuh ṭhan ti ka theih. Bawipa min ka thangṭhat tuk. Hi bantukin i hmuh i tonnak caan sunglawi a kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ah hi bantukin caan pek in thazaang chuah in hika rami nu le pa u le nau nan dihlak cungah kaa lawm tuk ti kha hmasa vun chim ka duh. Nihin ah nan hmaika ka dir tikah hin a hlei in ngeihmi kha ngei hleimi ka si lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih thawngṭha chimtu rian ah a rak ka kawh, a rak ka auh tikah khan thlan an rak cammi a phi te kha a rak ka siter. Nu le hna nih hi, hi thil te hi tuah u sih lawng a ṭha hnga nan timi chungah nan thlacam lehnak te tu kha ka rak si, ka rak dir khawhnak kha si. A hlei in ngeihmi kha ka ngei lo i nihin ah sawm kan duhmi hna cu kan i hrawm hna lai ti kha si ko. Mi cheukhat nih tamat kan ngei lai, mi cheukhat nih piahra, cheukhat nih ngamu, cheukhat nih fangkhat. Khakha i hrawm hna u sih. Kan i hrawm hna lai i hlawknak kan hmu hna lai i fale chia in rian chia in hika hmun hi kan rak ratmi hi a sawsawh si loin kha kan i hrawmmi hna kha kan i ṭinpi hna lai, kan i phorh hna lai ti kha sawm kan duhmi hna si. I thlacam nun tinak kong ah nihin ah thla a cam tukmi kan nu le hika hin an um, an um lai. Bible rel timi ah hika hin Bible a rel tukmi kan nu le nan um lai. Biaknak lai i pekchanhnak tiah aa pe chan tukmi kan nu le nan um lai. Kha bantuk khan ngeihmi kha laksawng kha rak i dang cio. Kha chungah khan nan ngeihmi ka ngeih lomi thil zong kha rak um lai. Kha kha kan i hrawm hna lai, i hrawm hna usih. Cu hrawm nun cu Khrihfa kan nun i a biapi tukmi thil kha a si. I hrawm nun kha nihin zong ah hin cawnnak chung i kan lut tikah cucu kan thinlung ah chia hna u silaw kan i hrawm hna lai timi kha keimah lawng chim si loin nanmah zong nih nan rak chim ve lai. Khakha a si cutin a si tiah yin kan i phut hna lai. Nu le cu zeitluk in dah kan re theih? Innchungkhar ah i manh hlah u sih ti ahcun zeitik hmanh ah nazi 24 chungah manh thiam lomi nu le kha kan si. I manh u sih chia u sih ti lo ah khan cun zeitik hmanh ah manh kha a si lo. Kha ruangah khan nihin i manh ko u sih hi hi te hi i hrawm ko u sih ti nan rak rat ve tikah khan kan i hrawm hna lai, kan chim hna lai, kan thinlung i ummi kha Bawipa hmai ah kan bungṭi hna lai, kan chim hna lai i kan nunnak i ṭemṭawntu thil vialte chung khan luatnak Bawipa nih thluachuah kan pek lai. Kan nunnak i kan i fian lomi kei hi zei ruang dah hika hmun hin ka rak um, hi ti hin a rak si timi lung awṭawmnak kan ngeihmi thil vialte chung khan Bawipa nih luatnak kan pek lai. Kan chunglei i kan nunnak i ṭemṭawntu lenglei ah hi cu ka sung cang ti kan ruahmi vialte chung khan luatnak hnangamnak kan hmu hna lai. Cucaah nihin ah kaa tinhmi cu Hi ni ah hin Lai holh in ka leh hnik te khan a sau tuk i Mirang holh tu in ka vun ṭial i lenglei in kan sunghmi thil vialte kha chunglei in kan hmu ṭhan hna lai. Minung nih lenglei in kan sunghmi thil tam tuk tiah kan ruah ṭheo. Tahchunhnak ah ngandamnak zong Cu ngandamnak cu kanmah nih kan i lakmi kan upa pakhat um i Germany ah zawtnak ṭhalo tuk ngei ti si ti khan ka lung ṭha lo tuk i cutluk i kan bochanmi kan u cu bantuk zawtnak cu tiah ka ti ka va chawnh. Ah ngun hi hi cu hi cu aw keimah zawtnak si lo lenglei a hongmi khi si le ṭha ṭhan ko la ti. Ei din zia ka thiam lo ruang i Ralrin ka thiam lo ruang i lenglei an a hongmi khi an si le a ṭha ṭhan ko lai ti hnangam tak in a ka leh. Cucu kanmah nih lenglei kan i lakmi zong khi an tampi. I chuahpimi zong khi an tam. Cun vawlei cung a si tikah kan cung i a tlungmi thil zong khi an tam. Lenglei sunghmi thil an um. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Innchungkhar ah nupi le kong ah pasal kong ah kei cu a sungmi ka si tiah a timi kan um. A cheukhat cu fanu fapa ruangah lenglei in ka sunghmi a um. Lenglei i sunghmi thil, rian kan ṭuannak hmun ah holh kan thiam lo, ca kan thiam lo i hawi dang miphun hawi sin kan um tikah kei cu a sungmi pei ka si hi kan ti i lungrethei i ngaihchia i mithmai hme kan um cang. Cucu lenglei sunghmi thil ti kan ruahmi. Phaisa kan kawlnak ah siseh, pawcawmnak rian kan ṭuannak ah siseh, hi cu lenglei in ka sung timi thil nanmah nan sining cio ah khan a rak um cio lai ti ka zumh. Cucu keimah zong nih ka tonmi kha si. Lenglei hin ka sunghmi um ko timi a timi lawng te kan si lai ti ka ruah. Cuca lenglei sunghmi thil kha chunglei in chunglei in khan kan co ṭhan hna lai. Chunglei in hin kan ham ṭhan hna lai, kan hmuh ṭhan hna lai timi te kha ka rak i tlaih eng si. What is lost externally shall be regained internally. Chunglei in kan hmuh ṭhan hna lai. Cucu zei ah dah kan va luh lai cun ceunak nun Matthai thawngṭha dal nga Caang 14 kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak kan cawnpiakmi kha si. Bible ca kan i ken ṭheo lai ti ka zumh. Matthai thawngṭha dal nganak caang 14 kha van kau ta hna u law. Siakung nih hlasak a kan on lo i Bible tal cu kan van rel ṭi hna lai cu hmun khat ah. Matthai thawngṭha Mah te hi ka vun cawh sual ra ka ti chikhat te maw? Ka save mi kha ka save mi kha khika khan a rak lang rua lo chikhat te maw? Sorry si mu Luka tu kha kan vun zoh hna lai a tawi deuh a fiang deuh mi te si khi zong khi kan zoh ṭhan lai. Luka thawngṭha dal hlei khatnak te tu kha chikkhat te vun kau ta hna u law. 33 in 36 kha kan hmuh si cu hmun khat te ah vun rel ṭi hna u sih. Mei in a van tikah a thuh in a thup bal lo, kho zong a khuh bal lo. Sihmanhsehlaw mei vannak tu ah khan a van i mi an rung luh tikah khua an hmu kho. Nan mit cu nan pum caah meiinn bantuk a si. Nan mit a fian tikah nan pum cu ceunak in a khat. Sihmanhsehlaw nan mit a ṭhat lo tikah nan pum cu a dihlak in muihnak chungah a um. Cucaah nan chung i ceunak a ummi cu muihnak a si nakhnga lo i ralring tuah u. Cun nan pum cu a dihlak in ceunak in a khah i zeika zawn hmanh kha muihnak chungah a um lo ahcun meiinn nih a ceunak in an ceu hna bantuk khin a ceu lai. Amen. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Hika zawn hin ralrin awk thil pakhat te kha vun char ka duhmi a si. Nan chung i ceunak a ummi cu ti. Ka chungah hin ceunak a um i na chungah hin ceunak a um. Cu nan chung i a ummi ceunak cu muihnak a si nakhnga lo i ralring u ti kha si. Cu ti a si ah cu ceunak cu zeitindah muihnak cu a si khawh? Ceunak cu zeitindah muihnak cu a si khawh? Kha kha bia hal a um cang. Nan chung i a ummi ceunak kha muihnak a si nakhnga lo i ralring u a ti. Cucu minung nih kan i ralrin awk thil a rak umnak kha nihin ah hin zohṭi hna u si law. Nihin chun ah hika ka rak rat tikah hin tinhmi tete he ka rak ra. Cu tinhmi cu hi kan pum chung i ceunak kha muihnak a si nakhnga lo kan i ralrinnak hna ah hin phun tampi a si lai. A kau tuk hringhranmi nunnak he aa pehtlaimi a si tikah a kau tukmi thil a si. Cu chungah kei nih hihi ka rak i tinhmi a si. Mah sining i hngalhthiamnak. Minung nih kanmah sining kan i hngalhthiam tikah cun midang sining va hngalhthiam zong a fawi. Hngalh khawh dih a si lo, sihmanhsehlaw a fawi. Thadam deuh in va hngalh khawh a si. Self awareness, mah sining i hngalhthiamnak. Pumpak sining ṭhanchonak. Pumpak sining kan ṭhancho hnu lawnglawng ah midang ṭhancho va bawmh, fanu fapa ṭhancho bawmh, pasal le kha ṭhancho bawmh khawh a si. Mah nih ngeih khawh lomi cu mi kha pek khawh a si lo tikah mah hrimhrim nih khan rak ngeih hmasa kha hau. Nihin ah hin thil pek kan duh. Ka kut chungah ka pawngkam i ummi dah ti lo cu pek khawh a si lo. Cu ruangah mah nih ngeih hmasa kha pumpak sining ṭhanchonak, pehtlaihnak kongah ṭhanchonak. Minung cu aa pehtlaimi phun kan si. Pehtlaih phun hrimhrim in Pathian nih a rak kan sermi kan si. Cu ruangah pehtlaihnak kongah ṭhanchonak. Ṭhancho ka ti tikah khin development khi ka ti duhnak si lo. Khiti va ṭhan thluahmah khi ka chim duhmi si lo. Improving. Hei ṭhan i chap makhate kha ka chim duhmi si. Cun midang he i pehtlaih ning cang. Midang he kan i pehtlaih ning cang ah hin zeitin deuh in dah kan i pehtlaih ah hin vawlei ceunak kan si timi kha bu rianṭuannak ah thazaang chuah thiamnak. Khrihfa cu Khrihfa cu a bu i a ummi phun kan si. Pakhat te lawng aa pummi Khrihfa ka thei bal hna lo. A bu i ummi phun kan si tikah bu rianṭuannak ah thazaang chuah thiamnak, thazaang chuah thiamnak a biapi taktak. Hawikom serthiamnak le bu rianṭuannak ah ṭhanchonak. Hawikom serthiam nihin ah minung hawikom lo um thiammi kan um lo. Keimah thawngin mi pakhat aa lawmh i hawikom ah ka va ser khawh a si cun kha mi nu kha mi pa nunnak ah khan a sunglawi tukmi thil ka phorh kha si. Cu ruangah hawikom serthiamnak le bu ṭhanchonak kan i tinh hna lai. Bu dangdang he pehtlaih thiamnak. Bu dangdang ka ti tikah Khrihfa bu ka ti duh inter group kha ka ti duhnak si. Mino bu he atu ah nu le pa dirhmun kan phan. Mino bu kan fale he khan kan i pehtlai thiam ti lo. Kan nu kan fanu kan fapa hna nih ka nu le ka pa nih an ka thei thiam lo. Kan nih zong nih kan i thei thiam lo. Kha bantuk chung i kan um hna tikah kha inter group timi nutling patling kan si ah ngakchia he siloah mino he ti bantuk pehtlaih thiamnak kha cucu kan i tinh hna lai. Kan i tinhmi hna hi kan khen dih lo hmanh ah zeimawzat cu Bawipa nih kan zaangfah lai, kan khen lai, kan i ṭinpi lai ti ka zumh. Cu ruangah mah sining hngalhthiamnak, pumpak sining ṭhanchonak, pehtlaihnak kongah ṭhanchonak, midang he pehtlaih ningcang, bu rianṭuannak thazaang chuahthiamnak, hawikom serthiamnak le bu rianṭuannak ah ṭhannak, cun bu dangdang he pehtlaih thiamnak. Khakha nihin ah kaa tinhmi a si bantukin nangmah zong nih naa tinhmi rak si ve a si lo. Hmai kan dir tikah hin khi bu khi bupi huapi chim khi ka siarem tawn lo. Zei ruangah ti cun pumpak pakhat te kha biapi ah kan chiah. Cu ruangah nangmah timi bia ka rak hman tikah khan rak ka theithiam u law pakhat te kha pakhat cio kha ka rak in chimhmi hna a si timi te kha ruah thiam rak ruah piak thiam u ti zong kha ka vun in nawl hna. Hello. Hi hi cu kan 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 hal hna kha ti kan holh hna lai bia kan i ruah hna lai. Mah hi kan i tinhmi pasarih hi kei cu ka lung a tling deuh lo, kaa tinh khawhmi a si lo. Cuti deuh in siseh, cu cu cawng u si, thei u si ti kan duh a si ahcun tu hi nan bia kan i ruah ta hna lai. Vun zo ve hnik law. Hi cu ka herhmi a si lo. Cu deuh cu i ruah ṭi u si ti ka duh timi kan um sual a si ahcun kan vun i ruah ta hna lai. So le a ṭha dai te kan um a si cun a ṭha ko ti kha si lai i kalpi ding kha si ko lai. A hme deuh in lang ti, a hme deuh in lang i keimah nih ka vun chim chap lai maw hika hmun ah hin. Hi cawnnak ah hruaitu dingah ka rak i kenmi, ka rak i kenmi te um i siang kan kai lio an rak kan cawnpiakmi te kha si ko. Cu chungah cun saya te nih cun an kan cawnpiak sihmanhsehlaw kei nih kha chung khan Bible he ka rak peh ton i ka rak cawn ve te khan ka nunnak ah khan a rak ṭhahnemmi nun sersiamtu bawmchantu a rak si. Cute cu nihin ah hin ka rak i phorhmi kha a si. Chun nikhat te a si tikah khan tlamtling tuk zong khan kan chim kho lai lo. Sihmanhsehlaw chim kho zat te tu kha Bawipa nih thlaw kan chuahpiak hram selaw. 1955 ah hin Joseph Luft le Harry Ingham timi pahnih nih theory pakhat te an rak chuahpi. Theory pakhat te an rak chuahpi. Cu cu hmang in cun mi kha an rak bawmh hna i annih cu psychologist an si. Ma cun cawnpiaktu an si. Khakha an rak hman i mah te hi an rak chuahpi. Hi te hi an rak chuahpi i a min an min kha Joseph Luft le Harry Ingham an si ca khan mahi pung te hi Johari window an ti. Mi hi thlalang awng te hi Johari window tiah min an pek. Mi tampi nih an rak hman i mi tampi zong nih an rak i ṭhathnemhmi kha si. Hi chungah annih nih an chimmi cu atu thlalang awng te khi zoh u silaw pakhatnak a hrinnak hmun te khi khi a hrinnak hmun te khi minung kan nunnak ah hin minung kan pumpak sining cio ah hin sining phunli na um en ti. Sining phunli na um. Khi thlalang awng pakhat te khi kan zoh a si ahcun khi ka zawn te khi public area an ti. Nangmah zong nih na hngalhmi, midang zong nih an hngalhmi kha si. Nangmah zong nih na hngalhmi, midang zong nih an hngalhmi kha si. Cucu public area an timi te kha si. Cun a pahnihnak cu midang nih an hngal nain nangmah nih naa hngal lomi mah khi zawn te khi blind area an ti. Mah khi area te khi um. Cun a pathumnak khi hidden area silole private area an ti. Nangmah zong nih naa hngal lo i midang zong nih an hngal lo nain nangmah na sining a rak simi khikhi um an ti. Cun a palinak te fung te a hei sawhmi te khi khika zawn te khi hngalh lomi unknown area an ti. Hngalh lomi area te khi si e ti. Cu thlalangawng hi thlalangawng te an rak chuahpi. Hi thlalangawng te hmang hin mi kha an rak cawnpiak hna. A thinlung ruahnak a rak rawkmi zong kha an rak cawnpiak hna i an rak bawmh hna i tampi an rak chuah an rak chanh hna. Lungzawtnak ngeimi zong kha hi te hi an rak hman i an rak chuah an rak chanh hna an rak bawmh hna. Sihmanhsehlaw nihin ni ah hin kannih cu sibawi kan si lo caah psychologist kan si lo caah Pathian bia he hi Johari window hi kan zohṭi hna lai i hika zawn ah hin kei ahodah ka si zeidah ka si Pathian bia nih dah zeidah a kan cawnpiak hika zawn ah hin zei bantuk damnak dah a um hika zawn ah hin zei bantuk luatnak dah a um hika zawn ah hin zei bantuk thazaang dah a um hika zawn ah hin zei bantuk ṭhawnnak dah a um ti kan zohṭi hna lai. Johari window le Bible zohṭinak kha open area open area kha mun zoh hna lai. Biachimnak kha caan tampi um ko ruangah khan bia lawng te kha si lai nihin cu bia thil kan cawk tikah khin thil nan cawk tikah khin ni zeizat a si dah ni zeizat a si ah dah dawr ah khirh ṭhan khawh si? Voucher te khi kan i ṭinpi cu ti ni zeizat a si ah khin dah khirh ṭhan khawh a si hika hin? 7 days. Correct. 7 days a rai khat di ti. 7 days ah khirh ṭhan khawh a si khi mu. Ma khi khi zei ruang ah dah a si timi kha psychologist nih mi tam tuk nu tam tuk pa tam tuk bia an rak hal hna i an rak check an rak hlet dih hnu ah an rak chuahpimi phung te khi si. Thil pakhat na cawk lai i nithum naa hruk lo a si ahcun na cawk ni nithum naa hruk lo a si ahcun kha thil kha na herh taktak lo a si tinak si. Silole na duh taktak lo tinak si. Kha hnu khan cun naa hruk theng ti lai lo tinak zong khi si. Hruk lonak dingah khan a lala tam tuk tendency tam tuk. Kha ruang khan ni sarih a vun tlin ah khan naa hruk hlei lo a si ah khan cun khirh khawh a si. Annih zong an sung lo, nangmah zong na sung lo. Kha bantuk khan nihin ah hin chikkhat ti kan tuahmi thil kha a biapi tuk. Tuchun te hi a biapi tuk. Tuchun in kan cawng lai a ra laimi ni thum khi a biapi tuk dingmi a si lai. Khi ni sarih khi a biapi tuk dingmi a si lai. Khi pin lei kan tuah ti lo ah khan cun zeitluk i kan i chim i kan i cawnpiak len zong ah khan kei ka caah a ṭhahnem ti lo ti khawh kha si. Kha ruang khan minung lei in tuah awk a simi thil kha vitvet ti tuah a rak haumi thil kha um ve. Mirang nih an ti inn nan i ṭhial lai i na inn pa khi nan i ton ni te khiti nan i ton ni te na mirh lo a si ahcun zeitluk caan sau nan i inn pa zong nan i mirh ti lai lo nan i kom thiam ti lai lo ti si a hrulh hram cang. Kha bantuk te a voi khatnak ti thil kha biapi tuk. Cu ruangah nihin ah hin caan pek in thazaang chuah in hika kan rak ṭhut hna tikah hin kha ni thum te kha rak biapi tuk lai. Kha suimilam pathum kha hmai zarh kha zarh khat kha a biapi tuk lai timi te kha thil kan cawkmi nu kan si tikah te kan hmanmi te zong kha vun tenh ta ka duhmi a si. Hi open area te kan zoh ta hna lai. Hi hi zeidah a si, zei zawn te dah a si, zei bantuk dah an si timi kha lenglei kha si ko. Lenglei hi bantukin mi zong nih hiti hmuh khawhmi atu i kan ṭhu i hiti kan lenglei hi si. Kanmah zong nih thlalang kan i bi kan i hmu mi zong nih hiti an kan hmuhmi kha si. I muisam muisam kha si. Hi kong ah hin chikkhat te Lainu hiti kan i ton paoh ah hin siangbawinu bak hi ka lung a chuak. Ka hmu bal lomi siangbawinu. Keimah zong hi ka vun i ser i mi hmai te ka dir tik hin oh hringtu nu le pa cu um, va um rih va chia rih hna usih. Siangbawinu nih hin Lainu hi rak kan hmu selaw zeitluk in dah lawmh hnga. Atu hin a thlarau hin a kan hmu hnga maw ti ka ruat ṭheo. Khat tluk i a rak thurhnawmmi, khat tluk i rak i filhhnawmhmi, thil puan eih hmanh a rak thiam lomi siangbawinu hmanh kha a bih nan rak bih ti si kha mu. Kha bantuk a simi nihin ah thiang tuk le dawh tuk in kan vun ṭhut kan vun dir ṭi hna tikah hin oh siangbawinu nih khan rak kan hmu selaw zeitluk in dah lawmh hnga ti hi ka ruat ṭheo. I aa lawm hrimhrim ve ko lai ti zong hi ka zum i kha bantuk lenglei kha a hmumi zong khi an i lawm, a chel ah khin an i lawm lo ti bantuk muisam lenglei kha si. Cun chim khawhmi thil zong khan si. Chim khawhmi thil ah khan lenglei i theih khawh awk e chim khawhmi hiti an kan hmuh i kan chim khawhmi tahchunhnak ah chungkhar kong kan chungkhar sining nan kan hmuh dih nan kan hmuh dih cikcek tikah khan thuhmi kha zeihmanh um ti lo. Oh kan ṭa le mati hin an si kan in chimh khawh dih hna. Ka pa mati hin si, ka nu mati hin si. Kan in chimh khawh dihmi hna kha mah kha kha lenglei sining thuhmi thil zeihmanh um lomi kha si. Cun midang he i hrawm khawhmi paoh ti ko usih. Midang he i hrawm khawhmi paohpaoh kha oh, kha bantuk kong kha si. Kha atu cu holiday kan kal i ma cu ti ma cun a si ti bantuk. Picnic kan kal i ti bantuk rian ka ṭuan i maticun maticun dok a si cu ka boss he maticun kan i ti rian ṭuan ṭi hawi he maticun kan i ti ti chim khawh dihmi vialte kha makha kha a pakhatnak thlalau awng te kha si. Bible he kan zoh a si ahcun khakha ceunak nun chung i ummi kha si ti kei nih ka timi cu si. Ceunak nun chung i ummi thuh lomi pawl aho hman paoh i aho sin paoh i kan tuahmi thuh a hau lomi pawl khakha ceunak nun chung i ummi cu an si. Atu zong ah hin vun zoh ta ṭhan hna u law ceunak chung i tuahmi midang sin zong i tette kan khan khawhmi midang sin zong i kan chim khawhmi nihin ah nan hmaika ka dir tikah hin tette ka khan tikah hin nan hmaan i nan sin i ka chim khawhmi kha an um. Nan sin i ka chim khawh lomi kha an um. Chim dih ning law ah ma hi cawnpiaktu cu chim lo biatawi biatawi chim hen pek ding si lo nan ka ṭhutter ko lai. Kha bantuk kha si. Ka nau le nih nan ka ti ṭheo. Amin thawng thawng nu. Nang mah hi cu pastor ka si hlan maw? Pastor ka rak si hlan. Nang mah hi cu mun biaceih fak tuk te lai hi. Ka ti ṭheo. Kan pa le le pastor na si fawn lai ma ti hin na um fawn na biaceih fak tuk te lai. Hoi hlei nin ceih te lai. Hoi hlei biaceih ding khi ka si ko. Sihmanhsehlaw nihin ah Bawipa nih a ka zaangfah i a rak ka kawh a rak ka auh ve nan hmaika te ka dirmi kha si. Ka chim dih a si ahcun ka hin kan nu bu chairman ka pici zong nih hin a ṭhu ṭhan a ka ti lai. Kha bantuk kha minung nunnak a rak um. Ceunak nun chung i tuah khawhmi tuahmi vialte chimmi vialte nun chung kha a si. Hi ceunak nun chung i a ummi hi thlalang awng pakhatnak chung i a ummi te kha Bible he vun zoh ṭi hna u law Johan thawngṭha zahan zong kan i ruah cang hna. Johan thawngṭha chungah kan hmuh hna lai. Cun pakhat khi vei si ti sorry si Johan pakhat cakuat zei si pakhatnak Dal khat cang ngai in cang hra khi pakhat nih vun zoh usih pahnihnak khi vei si mu Johan thawngṭha tu kha si lai. Dal khatnak si loin Johan thawngṭha dal thum cang 18 in cang 20 le cang khat. Cun Thessalon kuat khatnak cang nga dal nga cang anak Hi ka hin fiang tein a hmu kho ma a lang ko te. Te kha pakhat nih kan vun i thiah hna lai. Uh, chun hnu cu group kan i ṭhen tuah hna lai. Te chun hnu cu group kan i ṭhen hna lai maw? Group kan i ṭhen hna dingmi hi mah hi aa pehtlaimi kha si lai. Mah he aa pehtlaimi si lai. Mah khan group tu in khan Bible kan rel tikah khan mah group mah group ti tu in khan kan vun zoh ṭi hna lai. A hmasa i tu zinglei tu cu kan caan kha vun liam sual lai. A hmasa i a hmu mi tu nih khan vun rel ko hna u selaw. Johan dal pakhatnak tiah ma kan rel kha. Johan kuat khatnak dal khat cang ngai in cang hra kha a hmumi nih zaang fate min kan rel piak ta u. I a rat cu a si. Amah cu ceunak cu a si, a si lo, ceunak kong chim i a rami tu kha a si. Ceunak taktak cu vawlei cungah a rami a ra i mi vialte a ceunak a ceuhnak ceunak kha a si. Cu caan ah cun bia cu vawlei ah hin a rak um ko. Amah thawngin Pathian nih vawlei hi a rak ser, sihmanhsehlaw vawlei nih khan amah cu a rak hngal lo. Ni lawm. Dang pakhat si rih seh. Si. Sualphawt a si ko cang. Zeicahtiah Pathian Fapa ngeihchun kha a zum lo. Biaceih ning cu hitihin a si: Ceunak cu ceu Ceunak cu vawlei cung hi a rung phan ko cang, sihmanhsehlaw mi nih thil ṭhalo kha an tuah caah ceunak nakcun muihnak tu kha an duh deuh. Thil ṭhalo a tuahmi paoh nih cun ceunak kha a huat i ceunak i rat kha a duh lo, zeicahtiah thil ṭhalo a tuahmi langh kha a duh lo. Sihmanhsehlaw thil hmaan a tuahmi cu ceunak ah khan a ra i a tuahmi kha Pathian duhnak zulh in a si ti cu ceunak nih cun a langhter tiah a ti. Cu hnu ah cun Jesuh cu maka tiang si ko cang. 21 si lo ma? Si. Eh, si a dih. Kan i lawm. Mm. Mm. A hmumi paoh nih vun rel ko hna usih law te vun i cuh ko hna usih maw? Pathian cu ceunak kai lawm. Pathian cu ceunak a si i a chungah muihnak zeihmanh a um lo. Cucaah kannih nih amah he hawikomhnak kan ngei kan ti i muihnak chung i kan um ko ṭung ahcun kan bia in siseh, kan tuahnak in siseh, lih kan chim a si. Pahra tiang si ko te. Sihmanhsehlaw ceunak chung i a um bantukin kannih zong ceunak chung i kan um ahcun pakhat le pakhat hawikomhnak kan ngei i a Fapa thi nih khan kan sualnak vialte in a kan thenh. Kannih nih sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan i hlen a si i kan chungah biatak a um lo. Sihmanhsehlaw Pathian sinah kan sualnak cu kan phuan hna ahcun a dingmi le zumh awk tlakmi a si caah a biakam kha let loin kan sualnak kha a kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte kha a kan thenhpiak dih lai. Asinain kan sual lo kan ti ahcun Pathian cu lihchim ah kan ser i a bia cu kan chungah a um lo. Amen. Kan i lawm tuk. Thessalon kuat. Ni lawm. Hello. Thessalon kuat khat a ngan pahnih pariat. Kuat hnih nak. Kuat hnih. Kha kuat hnihnak kuat hnihnak ngan pahnih hme pariat. Khi tikah miṭhalo pa kha a hung chuak lai i Bawipa Jesuh nih a kaa in a chakmi thaw in a thah lai i Bawipa Jesuh a rat tikah a ceumi a sunparnak in amah cu a hrawh lai. Amen. Ni lawm. I Luka thawngṭha cu kan rel cang. Jim kuat khatnak caang 17nak kha. Jim kuat pakhat 17 Si. Laksawng ṭha le laksawng laksawng tlamtling paohpaoh hi vancung in a rami an si. Vancung i a ceumi thil a sertu Pathian sinin a rami an si. Amah cu aa thleng bal lomi thil ceu Amah cu aa thleng bal lo vancung thil ceu hna le a thil ceu hna thladem cu an i thleng lengmang nain anih cu aa thleng bal lo. Amen. Kan i lawm tuk kha vial sari Salamo. Kan nu le hi zing tho bakin a tli rian ṭuan mi zong nan um lai. Zan i a cu ti ṭin mi zong nan um lai. Bible rel caan rak ngei kho lomi zong nan um kho men. Kha ruangah khan atu ah hin nihin hi cu hi tluk i caan pek i hika hmun te nan rat cio tikah hin Bible kha kan rak rel ko hna lai i kha bantuk i kan relmi tete nih khan nunnak ah khan bia rak chim lai. Keimah nih bia tampi chim hau lai lo. Pathian bia cu a nung i a ṭhawngmi a si. A nung i a ṭhawngmi nih cun pakhat khat kha an tuah. Nihin ah kannih zong hi kan nung i kan cawl kan cang, kan ṭhu kan dir i a ṭhawngmi chinchin nih cun a hlei khun zong khan pepuri vialte khan kan tuah piak dih, coffee lakphak an kan tuah piak dih, a hlei zong khan an tuah. Pathian bia cu a nung i a ṭhawn tikah hin a cawlcangmi a si, a sasawh an um bal lo. Prophet Isaiah nih a chimmi kha si ko, Pathian bia cu a lak in zeitik hmanh ah ka sin a kir lo a ti tikah nihin i kan relmi tete kha a sasawh a si hrim hrim lai lo. Lungthin thatho tein rak rel ko hna u sih. A nung i a ṭhawngmi bia a si. Kha chung i kan hmuhmi kha ceunak kong kha an si. Ceunak, ceunak i a rianṭuan ning, ceunak i a sining, ceunak chung i a ummi thil sining kong kha an si. Cucu thlalangawng pakhatnak zawn te i ceunak nun ti he ka hei pehtonh duhmi te kha a si. Aho paoh sin i kan tuahmi, kan chim khawhmi, kan phuan ngammi kha vialte kha ceunak nun chung i ummi cu an si. Hika zawn ah kannih nih tuah a herhmi cu hika zawn ah kan kan thlalang awng te kha a bi te zong a si kho men. Hawi sin i kan chim khawh rihmi kha a bi te zong a si kho men. Kha thlalang awng kha a bit tuk sual a si ahcun a ngan a dam lomi kan si ti kha i theih a hau. Kha thlalang awng te kha a rak bit tuk sual a si ahcun a ngei lo cu kan um lo, minung kan si. Aho kan si ah, ngakchia kan si ah, upa kan si ah, kha zawn te kha ngeih a si. A bit tuk sual a si ahcun kan dam lo ti kha i theih a hau an ti. Zumtu kan si tikah kha zawn te kha kei ka bi ko. Hawi sin i ka chuah langhmi hi a bi ko. Hawi sin i ka chim ka rel ka hrawm khawhmi a bi ko. Ceunak nun chung i ka tuahmi hi a tlawm ko, a bi ko. Tette ka sinak hi a tlawm ko ti kha kan i hngalh a si ahcun tuah a herhmi cu thlacamnak kha si ko. Bawipa sinah bawmh hal kha si ko. Bawipa sinah bawmh hal kha si. Pathian bia kan rel kha a hau. Bible rel kha si. Cun cawnnak ti bantuk zong nih khan kan bawmh. Tahchunhnak kan hi ni kan tuahmi bantuk, kan i hrawmmi hna, kan i cawnpiakmi hna hi Solomon siangpahrang nih cawn kha na ngol a si ahcun na hngalh ciami hmanh kha na philh lai tiah phungthluk bia a chim. Cawn ngol hi hngalh ciami hmanh khi philhnak a si. Minung nih cawnnak phunphun a um. Atu bantuk i kan cawnmi zong hi um. Formal le informal in cawnnak um. Formal cawnnak cu sianginn zong a si kho. Cun a phunphun in training tete nan va kaimi mu pawcawmnak rian i va kalmi zong an si kho i informal cawnnak cu a tam taktak. A hmunhma a kau deuhmi cu informal i cawnnak tu kha si. Informal cu siakung lai holh zong in um rua lo. Theih dihmi kha si ko. Tikah khan informal cawnnak tu kha a rak biapi tuk. Kannih cu formal cawnnak lawng kha a biapi ah kan rak ruah i informal i cawn awk a simi kha tampi kan rak tlolhmi kha an um. Innchungkhar ah cawn awk thil tam tuk, pawngkam i chawh le ah cawn awk thil tam tuk, mi kan hmuh hna ah cawn awk thil a tam tuk. Kha vialte kan cawn khawh nakhnga Bawipa kan bawm ti thlacam nun kha si ko. Hi open area hi kauhter chin lengmang i samh chin lengmang a rak haumi kha si. Zumtu nun ah ceunak nun chung i a nungmi caah cun mah hi open area hi samh a hau bakmi kha rak si. Kan bitter a si ahcun ceunak nun chungah kan nung lo tinak kha si. I samh thluahmah a rak haumi kha si ti kha area pakhatnak ah vun chim ka duhmi a si. Pathian bia rel le cawn a biapitnak te hi ka hin ka vun chim ta ka duh tete khan ta ka duh. Bible sianginn ka rak lu ah hin ka sianginn kai ka thawh hlan ah hin a si khawh chung in nu le pa nih cun timhtuahnak khan kan ngeih piak. Speaking te hna mirang holh cawnnak tete zong a um ko. Asinain a hmunhma ka vun phan i Philippines ka phan i a saung ah ka vun phan i mirang holh lawng te kha si cang. Good morning an timi hmanh khi ka ti ngam ti hna lo. Ka ṭah chuak cang. Good morning cu ka thiam lo ma ka thiam ko. Asinain ka ka nih khan la kho ti lo. Ka ningzah nih khan a ka tei, ka ṭihnak nih khan a ka tei. Good morning, good morning a kan ti hmanh a hrial khan ka hrial cang hna. Kha ti khan zeitindah ka si khawh lai timi kha kaa ruat cang. Khan chungah ka va ṭhu cang. Kan siate cu Philippines miphun an um, American miphun an um. An holh i zeihmanh ka thei ti lo. Entrance exam te cu Pathian nih ka zaangfah i zeitin dik ka va awng ve. A hmaan rua ti ka ruahmi pawl kha rak hmaan dih si lai cu. Ka hei awng ko. Interview tuah si cang. Interview tuah si oral exam kan ti lai cu. American siamah nu Mrs. Butler an ti. Mrs. Butler nih interview kha an tuah. Interview a kan tuah i a holh i pakhat hmanh ka thei ti lo. A hmur cawl khi ka hmuh. Zei a ka hal ka thei ti lo. Ka khan line ṭhen ding kha si cang. A ka chawn i thei ti lo. Leh awk ka thei ti lo. Kha bantuk zong khan nan rak tong bal ve men lai i nan vun ka theihthiam tuk lai ti ka ruah. An ka chawnh i a hmur cawl lawng kha si cang. A hnu ah khan teaching or preaching a vun ka ti. Teaching kha cu ka theih, preaching kha ka theih. Oh, cawnnak line ma na duh, phungchimtu line ti pe a ka hal hi ti kha ka vun theih i teaching ka ti. Kha ti khan Christian education line khan an ka chiah. Makhat ti te khan ka rak thawk. Tikah khan hi ti hin cun zeitindah ka nun khawh lai ka ti. Khrihfabu nih nu le pa nih thla an rak kan campiak nak vialte nih khan Bawipa nih a ka cawi i a rak ka hruai i Bible rel hin ka thawk lai ti kha ka rak i thawk. Cu siama nih a ka chimhmi cu fimchimtu ṭhabik Thiang Thlarau kha i sawm u law ca nan cawn tikah hin fimchimtu ṭhabik a simi Thiang Thlarau kha nan saya ṭhabik siseh. Cu he nan cawn a si ahcun fimnak cunglei rami fimnak kan in chimhmi hna hngalh khawhnak ah an pek hna lai timi te kha rak kan cawnpiak. Cu ni thawk cun Thiang Thlarau kha ka rak i sawm. Bible, Lai Bible pakhat ka rak i chiah, Mirang Bible pakhat ka chiah. Lai Bible kha chapter pakhat ka vun rel dih khan Mirang Bible kha ka rel. Mah hi ka rel dih tikah hin Bawipa, Mirang holh thiamnak he rak ka pe ka ti. Ka rel hlan ah khan ka hal ve lo, zei ruangah a phung si lo ma kha kha. Ka rak thawk, cuti ti cun ka rak thawk. Bible cauk ka rel dih tikah hin khuaruahhar in Bawipa nih thlua a rak ka chuah. Khakha preaching, teaching ti ka rak thleidan thiam lomi kha kum thumnak ka sian student missionary timi Canada pawl siangngakchia an ra i Macau, Hong Kong ah student missionary in thawngṭha chim ah an thlah. Kum linak ka si ah khan Student Council Secretary an rak ka thim. Kha bantuk khan fimchimtu ṭhabik Thiang Thlarau cawnpiaknak chungah khuaruahhar in Bawipa nih lam a rak ka hruai i Mirang holh thiamnak te kha a rak ka pek. Ka u bawi nih hin ka u bawi hi tette si. Reverend Bawi Cin hi maw? Ca kan chim ṭi kan unau tein chunzan caan kan hmang ṭi CC CC kha lio ah CC CC ca kan rak chim ṭi. Ka rak phanh bak khan kei kha BA English timi te an rak thawk tikah Mirang ca an rak ka chimter. Mirang bantuk kan holh kho lo asinain kha lio kan fale ṭhathnem awk zat te kha na ngei ko hi ti an ka hmuh ti khan BA English an rak ka chimter. Kha ti khan zalong tak in ka duh pawn ka rak um ve. Ka hawile zong nih Bible siam an si lo BA English pe na chimh ko hna cu ti mangku ti BA, B, English teacher pa nih si ko zei poi zei poi an ka ti ka duh paoh te khin ka rak um ve. Kha bantuk te khan Mirang ca chim khotu hmenh kha a rak ka siter, a rak ka hruai. Cucu Bible ca te ka rak i thawkmi kha si. Pathian bia hi a nung i a ṭhawng kan ti tikah hin Mirang holh thiamnak te zong kha a rak ka pek. Cu bantuk in nun sersiam thil tam a ṭuan khawhmi thil kha a tam tuk. Cu ruangah Bible rel te hi thazaang pek an duh hna. Bible cauk pakhat na rel dih tikah hin khuaruahhar na nunnak ah thluachuah na hmu lai, luatnak na hmu lai. Kan nunnak hi a thap thap in hi ceunak chung i nung kho lo ding in a thap thap i ṭemṭawntu thil an um. Thap tam taktak, thap zakhat te hna khi an si lai. Bible cauk pakhat kan rel dih tikah hin dakaw kan nunnak i thap khat te khi rak i hawh ko cu. Luatnak pakhat te khi kan rak hmuh cu. Minung kan nunnak hi ṭemṭawntu thil an rak ṭhawn ve ning hi. Cu ruangah Pathian bia i kan kal lo a si ahcun, thlacamnak i kan kal lo a si ahcun, kha bantuk pawl kha a thapthap i a rak kan ṭemṭawntu, ceunak nun chung i nung kho lo i a rak kan ṭemṭawntu thil vialte kha an i hok kho lo. Kha chung khan luat, luat khawh a si hrimhrim lo. I Pathian bia kha, Bible kha rel kha a herh ko. Bible hi a chah ngaimi cu lo ko. Asinain rel dih khawh a si. Nikhat ah chapter pathum na rel a si ahcun kum khat an dih lai. Nikhat ah dal thum na rel a si ahcun kum khat an dih hrimhrim. I kha kum khat ah Bible na vun rel dih tikah khan na nunnak ah zei bantuk luatnak, zei bantuk ṭhannak, zei bantuk hnangamnak, zei bantuk khimnak, khahnak na hmuh kha nangman in na theih lai. Cucu mi nih chim khawh phun a si lo i mah te i hmuh ve lawngah khan mah te i hngalh ve lawngah khan tuah khawh phun a si. Bible siang ka phanh bakin Bible rel kaa thawk. Bible rel kaa thawk i Bible ka rel i Mirang in ka rel, Kawl in ka rel. Atu ah Germany ram ka um tikah German in ka rel. Si khawh chung khan Bible rel kha ka kalpi. Ka rel fatin hi thil thar ka hmu. Kum hra te hna a rak rauh hnu ah khin kha Bible verse khat te kha cang khat te khan Bawipa nih a thar in bia a rak ruah ṭhan. Oh, kum hra chung ka rak rel kha thong hnih kum hra a rak si. Thong hnih kum 20 ka vun rel ṭhan tikah a thar in bia a rak ruah ṭhan kha ka hmuh. Cucu Pathian bia a nung i a ṭhawnnak khuaruahhar sinak cu a si. David bia hoi hna khi kanmah bia ah rak i cang ko. Bawi Jesuh Khrih aw zong khi kan vun theih. Zeitluk in dah a ṭhat i nuam hnangamnak kha kan pek ko. Khuaruahhar a si, Pathian bia a nung i a ṭhawng taktakmi a si. Cucu ka nunnak i ka theihmi te kha ka vun in hrawmmi hna kha a si. Rel kha a rel bal rih lomi nan um sual a si cun rak rel ve ko hmanh u, rak thawk ve ko u. Khrihfa upa pahnih pathum Khrihfabu chung taktak i ka vun um hi Germany ka phanh bak hi si. Khrihfabu ka vun phan. Bawipa nih training a rak ka pek cang. Cushin te khi home cushin te khi si. Minung innkua kan umnak Khrihfabu si. Ah Bawipa ka lawm tuk ka ti. Innkua te cawnnak hmun ahcun a ṭha taktak cushin khi si ko. Khrihfa upa ka ton cang hna. Bible ca rel lomi Khrihfa upa ka ton hna. Ha ka khuaruahhar taktak. Khrihfabu chungah Khrihfa upa a simi nih zei ruangah dah Bible ca nan rel bal lo? Khrihfabu chungah Khrihfabu a hruaitu nih Bible ca an rel bal lo. Pastor cu keimah ka va si tikah interview tuah awk ka tong hna lo i ti. Zeitindah Pathian bia a cawnpiakmi nih Pathian bia cawnpiaknak hmun ah Pathian bia kan i ruahnak hmun ah hruaitu a simi nih Bible ca kan rel bal lo a si cun zeitindah kan Khrihfabu cu dam khawh lai? Zeitindah kan Khrihfabu cu luat khawh lai? Zeitindah kan Khrihfabu cu a ṭhawn khawh lai i a ṭhan khawh lai? A si kho lomi kha rak si. Cu ruangah Khrihfa upa Bible ca kan rel bal lo a si ahcun Khrihfa unu Bible ca kan rel bal lo a si ahcun hruaitu Bible ca kan rel bal lo a si cun zeiti hmanh in ka kan ka kan Khrihfabu kha ceunak chung i kalpi ding le ṭhawn ding le feh ding kha cu a si kho lomi kha a si. Cu ruangah kan biapi bik kha Bible rel, thlacam, cawnnak tete kha a si khawh chungin i pumpek, formal cawnnak siseh, informal cawnnak siseh, kan i peknak thawng khan hi open area hi ceunak chungin nun hi kauhter chin lengmang mi kan sinak hnga kha Bawipa nih pakhat cio nih hin a ṭhumi kan bawm hram seh. Kha cu chungah cun nanmah lei in hal nan duhmi, i ruah nan duhmi, chap nan duhmi um a si cun atu cu zapi caan siseh. Nan re thei lai cu ṭhut ṭhut tuk cu. Um rua lo ti. Hal lo ahcun fiang bak tinak si ko cu ti. Zeizat kan cawn kha biapi lo. Kan i fian kha biapi. Cawn cu chan chung si ko. Cawn cu chan chung rian a si. Zeizat cawn kha si lo zeitluk kan i fian kha biapi. Kan fian dih a si ko ahcun thlalawng pahnihnak kha kan vun kal ṭhan hna lai. Hika zawn te hi blind area kha si. 11 tiang ah hi lim kan van i tim hna lai mu. Hika zawn te hi blind area timi te kha si. Nangmah nih na hngalh i midang nih an hngalh lomi. Sorry. A chel ah khin ka, ka lehmi khi ti. Blind area. Known to others, unknown to self. Vin ka ngaithiam mu. Known to others, unknown to self. Midang nih an hngalh i lomi khi dawk sia kung ka, ka pal lengmang cu lomi timi khi. Midang nih an hngalh i nangmah nih na hngalh lomi tu si maw? Midang nih khi ti khin an rak hmuh i nangmah nih ruah awk ah naa theih lomi khi. Known to others, unknown to self. Mah tu kha si. Tahchunhnak ah, tahchunhnak ah umtu hoiher, umtu hoiher tete ti biachim ningcang ti bantuk, cun mi hmai i umtu hei ti bantuk, nangmah nih a ruah awk ah na vun i thei lo, asinain midang nih an rak hmuh tuk ma khakha. Hika hin a cheukhat pastor te i hmai an diar i ti, hmai an diar i a cheukhat khi bawngbi i hlomh peng tu le tu tu le tu bang mi i hlom he ti bantuk ma khi a ruah awk zong khan an i thei lo. Asinain midang nih kan rak hmuh hna tikah khan ai i hlom hlah seh law ka di ti ka duh kan timi khi kha bantuk. Ma cun bia pakhat chim lai paoh i a ti bantuk ti kan tuahmi tete khi a hmang kan hmanmi tete midang nih an hmuh nain kanmah nih a ruah awk i kan rak theih lomi thil tete khi an um. I kha bantuk kha a tampi kha vialte kha remh a herhmi an rak si. Hitihin mi hmai kan dir tikah fanu fapa hmai a va si hmanh ah Khrihfabu hmai a si ah rian kan ṭuannak hmun a si ah mi mit i aa rem lomi thil tete khi kha bantuk tete kha rak ngeih cio a si. Kha kha i remh a haumi thil an si. Remh a haumi thil an si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in biachim tikah, bia kan chim tikah kan biachim ning tete kha an um. Kan biachim ning kha kanmah nih a ruah kha kan rak thei lo i mi nih an rak theih tikah an siaram lomi, an duh lomi kha a um. Kha bantuk zong kha a tampi um i i remh a herhmi kha an si. Mi nih bia an vun kan ruah cuahmah lio manak cha cun manak cha cun vun ti i Mah nak cha cun sullam cu na chimmi kha a biapi lo i keimah biachimmi biapi tinak si cu. Mah kha a ruah kan thei lo i mah nak cha cun kan vun ti tikah khan a holh thluahmah mi le bia a chim thluahmah mi thinlung ah khan phundang pi si cang. A hnu le khin ka nau le khan ṭhu ma pakhat khat an ṭhu ma Zaangfahnak tein a cung bik te khi rak rak rem piak ta kho law ka duh hnga. Uh, nangmah nih na hngalh lo i midang nih an hngalhmi ti khi si ti. Biachim ning hrimhrim zong ah hin minung nih thil tampi hi zawn te ah hin kan i hngalh lomi tete khi an um. Tahchunhnak ah, oh, sorry. Cun hawi he ṭhutṭi tikah bia tam tuk in chim. Chimmi mah nih rak i hngalh lo. Mah nih rak i hngalh bak lo. A ngaitu kha re rak theih tuk. Kha bantuk zong kha um khomi si. Mah tete kha kanmah nih kan i hngal lo i mi lawng nih an kan hngalhmi. Mah hi zawn te hi Johari window ah cun blind area ti si i kha bantuk zawn tete kha remh a haumi an rak si. Ceunak chung i nunnak kha thlalang pakhatnak kha a kauhter deuh tu kha an rak si. Mi he i tlumtla deuh i nun thiamnak kha an rak si. I sersiam a haumi kha an si. Bia kan chim tik zongah khan uh, mah nak cha cun ti bantuk hman loin khan ah biaral kapin hei ti herlian hla maw biaral kapin hei ti deuh zong kha hman i mi hnangaih awk ṭha deuhmi asilole mi cheukhat cu ka hawinu pakhat um i ka chim cuahmah lio na bia cu dong hlah ko ati bia cu a ka tan lengmang ko na bia cu dong hlah ko ti bia tan lengmang ka chim kho ti lo ka chim duhmi kha kha bantuk zong kha a rak si kho lomi kha an si a hnu ah khan cun kan i kom cang kan i dawi na bia cu dong hlah ko ti na thei ko ti khan ka bia hi dong tiang te hi vun ka ngaih piak ta ti khan ka ti khawh ve cang ka ti ngam cang mah bantuk pawl kha ceunak chung open area cu an rak si hna cu kha bantuk khan pakhat le pakhat kha kan i bawmh i kan i hruai thiam hna kha a hau mah minu cu a bia tam tuk na bia cu dong hlah ko a hmang ti bia ruah ka huam ti lo kha kha zumtu nun ah si awk si lo bia ka chim lio pi ah dok mah nak cha cun a ka ti cu bia ruah ka huam ti lo kha kha zumtu nun a si lo ceunak nun chung kha rak si lo ka huam ti lo ka kom huam ti lo timi kha rak si lo kan nih cu Bawi Jesuh Khrih hmanh nih sin um kan ti ti hna lo hawikom kan ti hna kan timi kha an si Bawi Jesuh Khrih hmanh nih hawikom a kan timi nun kha kan nih nih cun aho paoh kha kan komh i kan pom kan hlawm khawh hna ding kha si hawikom nun ah nun ding kha rak si cucu zumtu nun ceunak nun kha rak si Nu cu a hlei khun in ka hin kan pale zong nan kan ṭhutpi ka lawm tak nu cu nan theih nan kan theih cu detail taktak i bia theih a duhmi khi kan si nu thluak rian ṭuan le pa thluak rian ṭuan he aa lo lo ti si cu mu kha kong kha cu um rih selaw aa dang taktak ti nu cu detail a duh tukmi kan si kha na rak ṭin lai tahchunhnak ah pa mi nge pa na rak ṭin lai na rak ṭin lai ka nu mi nge nu nih khuazei dah na pial na rau ngai e hei ti hnga oh ka te khin ka leng pa na timi khi ngah bak lo ma kha nu thluak um tu ning si cang detail kha kan duh hote na ti phun mi hoi leng dang an ngei ma na herh lomi lawng te kha an hal cang lai amah zong nih theih a herh lomi lawng te kha an hal cang lai khakha nu sining kha rak si detail a duhmi kha kan rak si ti o kha bantuk te hna zong kha kan rak i thei lo blank area ummi khan si kan pasal le lawng nih khan an rak theihmi kha si susui pa te na ka leng ko cu ti ah khan vei thin a tawi pah cang thin a tawi pah cang a mun hal chap i pali nga hal chap ah khan cun sinpi ti lo i bia alnak hman khi a chuak cang kha bantuk kha kan rak si tikah nu nih khan pa nih hin detail an celh lo timi te zong kha hngalh piak i biahal tik zong ah khan kan dihlak kan sining in khan mah hi blind area kha bitter kha bitter kha rak herhmi si ka sining pei si cu kei cu mah bantuk cu ka si timi kha zumtu nun a si lo ceunak nun chung nun a si lo Thlen a herhmi lawng te kan si. Bawi Jesuh Khrih nih kan ca i a rak i thlen ning kha nifatin te ruah a rak herhmi si. Martin Luther nih hin biaknak lei remṭhantu remṭhannak lei a hruaitu pa si German pa si. Nifatin tein tipil kan in a herh a ti. Daily baptism a ti. Nifatin te hin tipil kan in a herh e ti. Nifatin te hin Khrih a thihnak ah khan kan thi i nifatin te hin Khrih a thawhnak ah khan zeidis cu Khrih sinak ah mithar sinak ah kan thawh a herh. Cucu minung a simi nih hi vawlei kan nun chungah nifatin te kan tuah a herhmi si ti. Nifatin tipil in a haumi kan si. Kei cu miphun dang ka si. Kei cu mi biatam ka si. Kei cu mi thintawi ka si. Ka theithiam ko. A ngah lo kha kha. Zumtu nun ah kha kha ngah lo. Ceunak nun chungah kha kha um thiam lomi si. Blind area chungah ummi hna hi an si. Cu ruangah hi kong ah hin positive le negative in an um. Ṭhatnak le ṭhatlonak in an um. Ti a ṭhami a ṭha lomi lawng te ka ti duhnak si lo. A ṭhami thil tampi a um hi blind area ah hin. A ṭha lomi a um, a ṭhami um i a ṭha lomi tu kha a si khawh chungin zorter, metter. A ṭhami kha ṭhanter i voi dang i chungkhar ca lawng a ṭhahnemmi kha atu cu Khrihfabu ca a ṭhahnemmi. Atu cu rianṭuannak hmun ah a ṭhahnemmi khakha a si ding kha zumtu kan rian cu si. I mi nih asiloah khika ka han ka tel ma. Mi nih maw midang nih cun pa nih ti ko usih Bible nih Khrih nih nu an kan hmuh ning tete kha hika zawn ten chikkhat te kan vun zoh hna lai i tam deuh kha nu kan si caah khan atu i kan rak ṭialmi Second Timothy, Timothy kuatkhatnak dal hnih cang khat in 15 pakhat i kan vun kau lai cun ti kan vun veimi te kha Korin kuatkhatnak dal 11 cang hnih in 16 kha pakhat nih kan kau lai cun dal 14 33 36 kha kan kau lai Korin kuat hnihnak dal 5 cang 17 kha kan vun kau hna lai chikkhat te midang nih an kan hmuh ning mu midang kan ti tikah Jew miphun nih nu an rak kan hmuh ning cun pa nih nu an rak nu an kan hmuh ning cun asiah Khrih nih ta zeitindah kan hmuh khakha Bible ca chungah chikkhat te kan nan zoh ṭi hna lai. Kau lawng kha kan kau hna lai i kan rak rel dih ti hna lo. A saumi a saumi an si tikah khan kan mit te tu khan kan rak zoh ṭi hna lai. Hika zawn ah a tlangpi kha vun zoh hmanh u. Pathian biaknak kong si. Pathian biaknak ti a si kha. Pathian biaknak. Pathian biaknak kong a kan cawnpiak tikah Paul nih Timothy sinah a cawnpiak tikah Khrihfabu kha rak cawnpiak ve te hna a ti tikah hika zawn ah pa kong a chim, nu kong a chim. Biak, Pathian biaknak ah hin nu an biapitnak, pa an biapitnak, an ṭuanvo le an sining kha hngalh ding te kha a rak chim. Pa kong hi cang riatnak ah khan kan hmuh i pa paohpaoh nih hmun kip ah thla cam hna seh ti ka duh. Pathian sinah i pe in thin hunnak zeihmanh um lo le bia alnak zeihmanh um loin Pathian sinah cun an kut hler hna seh. Hihi pa a rak cahmi hna si. Cu miphun cu thla an cam tikah khan an hoihnak hmun te kha rak um i an kut kha an hler i thla an rak cam. Cu miphun kong a si hihi. Pa paohpaoh a rak cahmi hna kha si. Mah hihi ka ruat tawn. Ka ruat tawn i Bible ah hin thla a rak cammi, kut hler in thla a cammi thlacam bu ti hi pa an si. Tuchan ah hin Khrihfabu ah hin thlacam hi nu bu ti deuh khi rak si. Bible pei kan pial tak cang hi ti hi ka ruat ṭheo. Cucaah kan nih Khrihfabu cu nubu thlacam um hlah seh. Khrihfabu thlacam tiah min bun ko hna usih ka ti. Zei ruangah nubu thlacam um lo cu? Zeimaw zeimaw caan ah Bible hi kan i tlaih tuk, zeimaw caan ah Bible hi kan thlah. Hihi a si awk si lo. Khrihfabu thlacam ti ko usih, kha chungah aa tel khomi paoh kan i tel hna lai kan ti. Zei ruangah Peter kha thong i a chuah i a va kalnak hmun kha thlacamnak hmun te a si. Pa an si cu nu cu mi tlawm te. Thlacam hi Khrihfabu thlacam a si i a tam deuh hi pa an si. Maw Paul nih pei a rak chim ko cu pa i nan rian hi zoh tuah u thlacam a si thlacam hna seh ti ka duh thinhunnak zeihmanh um lo le bia alnak zeihmanh um loin pa an ṭhut ti pa an ṭhut ṭi tikah zeidah a tam Laura pa le hawi le an ṭhut ṭi ti khin ka zoh tawn hna i nu hi nan bia tam nan kan timi hi pa tu pe nan bia rak tam deuh hi ka ti. A fiang taktak. Bia an i al ciammam hna i bia an i ruah hna i an bia a tam taktak bak hi si. Ah, ziah mi hi a rei palh tung. Pa tu pei biaruah nan rak ngei deuh hi. Pa pei bia nan i al deuh hi. A hnu ah cun zeidah a rak chuak thinhunnak te hna a rak chuak. Khakha Paul nih a theih tuk cu minung phung a si tikah khakha si hlah seh thla cam u ti kha si. Cu ruangah nihin ah Europe ah kan nih pastor khuaruahhar si 27 hrawng rak um ve cu. Thlacamnak te kha kan ngei ṭheo. Meeting tam tuk hlah seh, thlacamnak tu tam deuh seh timi kha kan, kan, kan duh. A herhmi kan i ceih caan cu um lai. Sihmanhsehlaw thlacam tu hi tam deuh ko seh. Atu tiang ah hin cun zia meeting pei tam tuk hi, thlacam pei tlawm tuk hi kan i el hna hi kan thinhung hna hi cu ruangah pastor te in hin thawk hna usih law thlacam tu hi tam deuh ko seh ti zong kha kan i ruah hna. I hihi pa rian ah a rak chimmi kha si. Nu zong a ti. Nu zong a ti tikah khin hi chan ah nu sining kha rak si ve. Nu hi telh tukmi an rak si lo. Nu hi telh tukmi an rak si lo caah nu zong a za tawk tein timi cawnpiaknak te kha um. Cawnpiaknak te kha rak um. A za tawk te le aa dawh tawk in i thuam hna seh ti ka duh. An sam kha a hlei hluat in i tom hna hlah seh. Sui hlawn le lungvar hlawn le hnipuan man sung tuk tuk in i ṭamh tuk hna hlah seh. Hihi ka u bawi zong nih hin tampi a rak chim ṭheo lai. Zei ruangah hi lio chan hin Pathian phunphun um? Pathian phunphun a um i nu Pathian an tampi. Cu nu Pathian hna cu an sam nih phiar i sui hlawn phunphun kha an i ṭamh i a phunphun in fangeihternak Pathian si timi, thlaikheuternak Pathian si Pathian khan rak um hna. Kha bantuk i an i ṭamhmi thil kha i cawn hlah u ti kha si. A zatawk ti lawng in ti kha a rak cawnpiak hna. Cu ruangah khuazei ah dah ka hmuhmi hi ka hman lai i khuazei khi dah a herhmi si timi thleidan thiamnak te zong kha a rak biapi tukmi kha si. Biaknak a ṭanhmi nu nih an tuah tawn bantukin ziaza ṭha tu in i thuam hna seh a ti. Biaknak a ṭanhtu nu, biaknak a ṭanhtu nih an tuah tawn bantukin ziaza ṭha tu in i thuam hna seh. Kannih zumtu nu hna nih kan i thuamhnak cu ziaza ṭha tu kha si seh ti kha rak cawnpiak. Nu cu cawnpiaktu si loin a cawngtu an si awk a si. Cun an cawn tikah daite le toidor lungthinnak ngei in an cawn awk a si a ti. Hika zawn ah hin nu cu cawnpiaktu ti tikah hin atu i ka chimmi formal le informal cawnnak kha si ko. Hi lio chan ah, hi lio chan cu chim lo, AD kum 500 hrawng hmanh ah hin vawlei cungah nu cacawng an um lo. Ram pumpi, ram pumpi hmanh hin cacawng timi hi 5% lawng an rak si. Atu kan chanthar bantuk hi si ti lo, a rak si lo. Kha lio ah nu kha lungtho tukin mah duh in a rak chimmi hna nih Khrihfabu zumtu hna kha hnahnawh an pek hna tikah Paul nih nu cu khati khan nan um ding si lo, nan ziaza ṭha tu kha hmuhsak ko hna u tiah a rak cawnpiak hna. Cawnpiaktu si awkah ka duh hna lo, pa cung i nawlngeitu si ding zongah ka duh hna lo, dai tein um awk a si ko, a ti. Hihi zeidah a rak si? First Corinthian, Second Corinthian nan rel a si ahcun Khrihfabu ah khan a rak buai taktak. cawl a rak cawlcang tuk. Kha tikah Paul kha ca an kuat. Hi kong ah, hi kong ah, hi kong ah tiah bia kha an rak hal. Biahalnak tete kha a rak leh ṭhan lengmang mi hna kha si. Kha kong ah, kha Khrihfabu kong ah, Khrihfabu pakhat kong kha Khrihfabu vialte ca zong kha a si lomi kha an um. I hrawm khawh dihmi phun zong kha an um. Hi lio chan sining cun cawnnak zong zeihmanh a fiang ve lomi ma cu ma ka duh ve timi nu zong kha an rak um ve. Nu Pathian hna kha zohchun in aa ṭam aa ṭam i hawi hmai ah a dir i a duhduh a rak holh i a rak chimmi zong kha an rak um ve ti si. Kha, kha, kha vialte kha dai tein an um awk si ko. Paul nih a rak cawnpiak hna. A si kun ah nihin ah cawnpiaktu dirhmun ah nu zei ruang dah kan phanh? Cawnpiak awk a si lai lo ma, nu pastor kan si awk a si lo maw ti kha khakha cu Paul bia zoh ti loin Khrih bia tu kha kan zoh ṭhan i nihin ah kan kalpimi kha si. Cu ruangah Bible chung zongah hin Bible cauk ah hin a mu le a hawng kha um. A mu le a hawng um. A muru cu Jesuh Khrih cawnpiaknak kha si. A hawng cu Israel mi hna kong kha si kho men, Paul cawnpiaknak si kho men, Paul nih Khrihfabu pakhat khat a kuatmi hna si kho men. Sihmanhsehlaw kha an cawnnak an chimmi paoh ah khan Khrih kong an chimmi kha cu a muru kha an si. A chung muru nihin kannih kan nunnak i kan i nunpi dingmi kha an si. Kha nihin ah kannih Israel miphun kan si lo. Israel miphun kan si lo tikah Israel miphun phung kha kannih nih kan zul lai maw? Zul hlah. A zul zong kha kan va zul kho lo. Mah kha kha a hawng ka ti duhnak cu si. A chung muru cu Khrih kong thawngṭha kha si. Genesis dal khatnak i kan rel in biathlam tiang kan relmi ah Jesuh Khrih muithlam kha kan hmuh dih. Jesuh Khrih muithlam kha kan hmuh dih. Moses le Jesuh Khrih an i lawhnak kha kha kan cawn awk khan si. David le Jesuh Khrih an i lawhnak kan cawn awk. David hmang in Jesuh Khrih kong zeidah kan hngalh? Jonah hmang in Jesuh Khrih kong zeidah kan theih? A hawng kha an si, a chung maru kha Khrih kong thawngṭha kha an si. Cu bantukin Paul nih a cawnnak zong a cawnpiaknak hi a hawng kha an si, a chung maru cu Khrih cawnpiaknak kha an si. Kannih cu nihin ni ah kan i kalpi awk le kan i nunpi awk cu Khrih cawnpiaknak kha a si. Adam pei ser hmasa a si kha. Amah hnuah pei Evi cu ser a si kha. Hlen khawhmi cu Adam kha a si ṭung lo, nu kha pei a si i Pathian nawl zong a buar kha. A ti. Hihi Adam le Evi kong i a rak chimmi kha si. Mi cheukhat nih an i tlaih ve i Adam pei ser hmasa a si hi amah hnuah Evi ser a si cu ruangah nu nakin pa cu kan sang timi kha an rak i kalpi ve. Ser hmasa sinak pakhat te zoh cun hi bia hi kan chim khawh. Bible ning i kan hmuh a si ahcun a si taktak mi kha a si. Sihmanhsehlaw kan theih bantukin minung cu ni ruknak ni a sermi an si. Minung hlan i saram kha ser hmasa i an sang deuh kan ti si ahcun minung hlan i sermi saram kha sang deuhmi an si hnga. Minung hlan i sermi thingkung ramkung kha sang deuhmi an si hnga. Cu ruangah ser hmasa sinak kong tein Paul nih thil pakhat te a rak fiantermi a rak cawnpiakmi hna kha i lak i cawnpiak phung si lo. Khakha a hawngpi si. A chungmuru kha si lo. Cu ruangah Bawipa Pathian nih minung a rak ser hna i uk hna u a ti kha. Saram vialte kha uknak nawl pek hna kha. Hihi nan uk hna lai, nan zohkhenh hna lai a timi zawn kha a si i hei cucu i lak ve ahcun ser hmasa kha pei hnu deuh sermi kha uk a fial cu ti cun nu kha pei uk hna u ti a fial cu tiah nu nih pa uk fawi te cu ser hmasa sinak kong ah lak kha cu kha kha a dik lomi thil si. Sihmanhsehlaw a ti. Sihmanhsehlaw sullam cu cu vialte ha aa ralkahmi cu ti si cang. Atu i a chimmi a chimmi cu he ralkah cun ti nu cu fa an ngei ruangah hin khamh an si lai. Nu cu fa an ngei ruangah hin khamh an si lai. Nu cu fa a ngeih ruangah hin khamh a si lai ti si mu ma hi hika hin plural a hman. Nu cu fa a ngeih ruangah hin khamh a si lai. Evi nih fa a rak ngeihnak thawngin ti khamh a rak sinak nu chung i Khrih Jesuh a rak chuahnak in khamh kan sinak kha Paul nih a rak chimmi si. Cu ruangah Judah miphun chung hmanh ah nu cu cutin cutin simi chung hmanh ah khan nu cu khamh an si dawkaw pa lawng khamh an si lo timi te kha Paul nih a rak cawnpiakmi hna thawngṭha kha a si ko. A tawinak i kan chim si ahcun. Toidornak lungthin in zumhnak le dawtnak le thiannak chungah an um ahcun khamh an si lai timi te tu kha Paul nih a chapmi si. Maw? Paul nih a chapmi si. A duhpiakmi hna toidornak lungthin, zumhnak le dawtnak, thiannak chungah an um ahcun khamh an si lai timi te kha Paul nih a rak chap. Hi zawn ah hin nu nih kan nunnak ah kan blind area chungah hin ti blind area kan timi ah hin mi nih an rak kan hmuh ning zong nih khin hi blind area hin a kan chiah khawh. Mi nih pei an kan hmuh cu timi ah khin kei cu nu ka si. Kei cu um ko ning, kei cu um ko ning timi khin blind area hin rak um khawh a si. Pa nih an kan hmuh ning zongah khin blind area hin um khawh a si. Kan vale nih an kan ti ning, kan vale nih an kan hmuh ning zong in khin blind area hin um khawh a si. Na pasal a simi nih khan nifa in nangmah bantuk nu na hrut tuk eh ti bantuk te hna an kan ti cun ka hrut taktak rua tiah i ruah khawh a si. Blind area um khawh a si. Kan hawinu pakhat nih kan pa cu kan i um ka cun ka dawt ka dawt a ka ti. A hnu ah cun mi hrut mi hrut a ka ti. Kha bantuk zong kha rak um kho ngaimi ka si. Minung cu kha kan sining cio ah khan kan area kha pali khan a rak um i kan hruhnak zong kha rak tampi cu. Ka u bawi hi Germany a rak phan fanu fa pahnih te si a Laura le Jesse ka zoh hna i a ngun te mileng bak khan ka rel hna ti sia zum kho ve lo. Um ta ri u bawi CCC kan rak um ṭi hna lio ka rak hrut tuk ma ka rak hrut tuk ma ka ti. Fa nan hei ngei pali le nan jungkan mi nan cawlcangh mi ka rak thei ka rak hmu kho lo ka rak thei thiam lo kei mi duh khan ka hei um ko ka rak hrut tuk ma ka hei ti. Ah, a za ko za ko. Kan hruh hmanh khi kan i thei lo. Mi kan rak theih thiam lo mi hna. Fa ngeimi si zeitindah a yo a a temtuar i mu aa zuam i ti hmanh khi kan in rak in hmuh piak kho hna lo. Kan nu le zong cu bantuk ṭhiamṭhiam. Hmuh khawh lomi kan tonmi nih a phak rih lo ruangah kan kumkhua nih a phak rih lo ruangah kan rak hruhmi thil tampi um. I kha kha midang nih an vun kan chap an kan chap an kan chap a si ahcun blind area khan um khawh i i ṭemṭawnter i chuah loin cangh loin um khawh khi si. Cu ruangah hihi ruah a herhmi an si. Cu bantukin atu ah Korin kuat khat hi cu Paul nih Korin Khrihfabu a rak kuatmi hna kha si. Korin kha kan vun zoh ṭhan hna lai i 11 ti Korin kuat khat dal 11nak kha chikkhat te kan vun zoh ṭhan hna lai. Hika zongah hin biakinn chungah nan lu i khuh u. Biaknak kong ṭhiamṭhiam kha rak si. Biaknak kong ṭhiamṭhiam ah khan Paul nih a rak cawnpiakmi hna kha si. Biahal awk a rak tam tuk cang cu. Paul kha bia an rak hal tuk. Korin cakuat hi nan zoh a si ahcun a hramthawk lei kha bia bialehnak tete kha an si. Bialehnak lawng te kha an si. Khrihfabu chung i ummi sualnak kong ma cun Khrihfa pakhat le pakhat taza i cuainak kong kha Khrihfabu chung ah sualnak um cang cu. Mah tikah khan an pastor a rak simi hei ti ko usih. Mah kha bia an hal. Mah hi kong hi zeitindah kan tuah lai? Taza an i cuai zumtu kha mah hi kong hi zeitindah kan tuah lai pawl kha an hal cang. Cun ṭhitumnak kong zumtu le zumlotu an i ṭhium cang zeitindah kan tuah lai timi pawl kha pawl kha an rak hal. Biaknak kong ma cun bawlmi sa kong ti zumlotu nih an sawm hna i rawl ei hau cang. An sa kha le an bawlmi si siasal an pekmi si kan ei lai ma he chete bia kha an rak hal i cakuat tete khan a rak leh hna i a hnu ah mah te hi an vun funtom i Korin cakuat pakhatnak timi a rak chuakmi kha si. Kha chung i bia a rak lehnak hna chungah pakhat te kha si. Biaknak chungah lukhuh le lukhuh lonak kong zong kha bia an rak hal i a rak lehmi hna kha si. Caang hnihnak ah keimah hi ti amah kha bia an rak hal tikah khan aa lawm. Keimah kha philh lo tein nan um i nan ka kan pek chinmi hna cawnpiaknak kha nan zulh caah kan thangṭhat hna. A cawnpiakmi hna kha an zulh i an rak upat ve bia an hal tikah khan a lawmh hna. Sihmanhsehlaw a ti, sihmanhsehlaw a ti, hngalhter a duhmi hna kha chimh hna. Hngalhter kan duhmi hna cu Pathian cu Khrih lu a si bantukin Pa cu nu lu a si, Khrih cu mi vialte lu a si. Hihi rak philh hlah u a ti. Hihi Paul nih Khrihfabu a rak cawnpiak hna. Cu cucu Judah miphun nih an rak i kalpimi zong kha a si. Cu ruangah nan phung nih a on a si ahcun nan phung ning te khan um ko u. Nan sia rem a si ahcun nan phung ning te khan rak um ko u ti kha Paul nih a rak cawnpiak hna. A vun chim ṭhan ka, ka vun rel ta lai mu fiang deuh chinchin seh. Cucaah zapi hmai i thlacam tik le biachim tik i a lu aa khuh mi pa nih cun Khrih cungah khan ningzahnak a tlunter a si i an tuahmi thil hi Khrih hmai ah zeidah a si timi tu kha ruat ko u ti. Khrih hmai ah zeidah a si timi tu kha ruat ko u ti kha a si. Nan phung nih a non hna sile rak tuah ko u sihmanhsehlaw Khrih hmai ah zeidah a si timi tu kha chunglei ma a si lenglei lawng dah timi kha Paul nih biatak te a rak cawnpiakmi hna cu si. Nu an si ahcun thlacam tik le biachim tikah a lu aa khu lomi nih cun a va cungah ningzahnak a tlunter a si ve. Khakha Judah miphun pa hna cungah ningzahnak an, an tlunter a si ti. Cu nu cu a lu aa kolhmi nu he khan zeihmanh an i dang lo ti si ko. I sam kong ah hin nan theih lai cu Mirang ram ummi kan si tikah sam hi bia a rak chim. Sam hi bia a rak chimtu a si nihin ni tiang. Vai ahcun Britain ah cun an hman rih khi. Britain ah cun an hman rih parliament an ṭhut tikah cu bantuk bawi a simi nih an sam cu pungsan si lai. Kha bantuk hruaitu cu cu sam pungsan a si lai an ti meeting an ṭhut ani cu sam kha an i khuh. Hlan chan chinchin ahcun an sam zoh khan ahodah an si ti kha bia a rak chimmi si. Sal ma an si. An sam an i tom ning, an sam an i chiah ning ah khan bawi dah an si, sal dah an si, miphun ah an rak thlenmi an si. Kha he pehtlai in Paul nih a rak chimmi kha an si hna hi. Cucu pa cu a lu aa khuh a herh lo, zeicahtiah pa cu Pathian mui a kengmi a si i Pathian sunparnak thlalang a si. Paul nih hi bia a rak chimmi hi cu miphun hna kong kha a rak si. Cu miphun hna nih cu miphun cu an i uah tuk cu. Zei ruangah uah phu zong an rak si ve. Sahring ei in an duh paoh i khuasami an rak si lio hin annih cu Bawipa Pathian hrimhrim nih a kutdong bak i a rak ṭialmi phung kha an rak ngei cang. An rak i uah taktak, aa uah tlak zong kha an rak si ve ko. Asinain nunzia an rak thiam lo i kalpi an thiam lo tikah hi hnu ah cun mi caah hling an rak si. Kanmah thamtham cu barbarian kan si lo mu, duh paoh khuasa phung ngei lo kan si lo. Miphun ngan kan si. Miphun sawsawh hlah, van le vawlei a sertu a nungmi Pathian nih phung a pekmi kan si. Cu kong ah kha kong ah phung ngeimi kan si tiah a rak i uah tukmi an si. Cu chungah an chap rih ṭhan, nan theih lai cu a phunphun in minung kan pum ah cu zeizat dah a um, kan pum cung i phung vialte he an i ser. I a ṭih cia cun ka vun thei ti lo. Tahchunhnak ah 284 khi si selaw kan pum cung i kan mit, kan hnar, kan hmur, kan mithmul, kan mittlang, kan tin khi bantuk khi a dihlak ca khin phung an i ser. A rak i uah taktakmi miphun pakhat an si ve. Kha ruangah Paul nih miphun hna chungah bia a chim tikah hin kha miphun chung sining bak khan chim a hau. Zei vui zeizat dah lung in an cheh, vui zeizat dah thah an tim. Khat tluk i ralring te bia a chim ko bu hmanh khan lung i rak cheh le thah le hlonh a rak tongmi si tikah Paul nih hin cu miphun sin i bia a chim ti hin aa ralring taktak an phung chungah bia a chim timi hi philh lo philh bak philh lo a haumi kha rak si. Cun pa cu nu ca ser a si, a si fawn lo, nu tu kha pei pa ca i sermi cu a si cu. Khakha cu miphun duh ning. Khati a chim tikah an ngaihpiak cang. Vancungmi hna ruangah nu nih a lu cu aa khuh awk a si i cuticun a va tang i a um mi a si kha a langhter awk a si ti si ko. Vancungmi a biami an rak um. Kha hna sinah Paul nih bia a chim tikah khan anmah duhning te khan a chim hau cang cu. Intro ah khan lakhruak pin Khrih nih mati cun a ti ti si law lung in an cheh lai an thah ko lai. Thawngṭha chimnak cu an ṭha ngai ti lai lo. Khakha Jew miphun chungah vanmi a biami hna sinah a rak chimmi dal caang hleikhatnak a phanh tik tu ah khan cun Bawipa chung i nan nunning tu ah hin cun Bawipa chung i nan nunning tu ah hin cun timi te cu tuan i a chimmi vialte he aa ralkah tinak a si. Bawipa chim i nan nunning Bawipa chung i nan nunning tu ah hin cun nu hi pa caah a herh bantukin pa zong nu caah a herh ve. Nu cu pa chungin ser a si bantukin pa zong cu nu chungin a chuakmi a si ve. Zeizong vialte hram cu Pathian a si ti kha a biafunnak a vun hmanmi a si. Cu ruangah nihin ah lung awṭawmi kan um sual a si ahcun Laimi phun sinak ah kan phunglam nih a kan ṭemṭawnnak innchungkhar ah kan vale nih cuti khati an kan ti ruangah kan ṭemṭawnnak vialte kha Bawipa chung i kan nunning tu ah hin cun nu zong nih pa kan herh hna i pa zong nih nu kan herh hna. Kan dihlak te kan hrampi cu Pathian a si timi hi fek tein i tlaih hna u si law mi nih zeitin dah an kan ti mi nih zeitin dah an kan hmuh timi chungah khan si loin Bawipa chung i kan nunnak tu ah khan kan thazaang kha i tharchuah hna u sih. Kan blind area i ummi a ṭha lomi kha he chet hmetter tu kha i tim hna u sih. Cun open area ceunak chung i ummi nun tu kha kauhter tu kha i zuam ko hna u sih. Hi ka zawn ah hin tuah a herhmi cu an um ve. Kanmah lei in zeidah kan tuah khawhmi hna an um lai ti si ahcun mah sining i hngalhthiam. Mah sining i hngalhthiam te kha a biapi taktak. Keimah ka sining cu zeitindah kaa hngalh khawh lai? Aho ka si, zei ka si kha zeitindah kaa hngalh khawh lai timi tete hi tuah fawi te an si. Caan pek cu a hau. Zei zawn ah khin dah kan sining a langh bik ti si ahcun bia kan vun i al kan vun i sik ti bantuk hin si ko lo ma? Silole kan vun i lawmh tuk ti bantuk. Atu ah hin ti tein kan ṭhu hna i aho dah zeidah a si? Aho dah a thin tawi, aho dah a thin sau, ho dah a der, ho dah a ṭhawng kan i thei kho hna lo cu. Asinatein atu lio ah hin mipa pakhat zuri a buai taktak mi kha rak lut selaw rak a buai selaw keimah hi rak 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 ṭhua selaw kha khan nan tho dih lai keimah zong nih na ka leh lai kha bantuk zawn ah khan hodah kan si ti kha lang khun. Tahchunhnak ah ngaihthiam ti bantuk. Ngaihthiam, ngaihthiam a ṭha, ngaihthiam kan i nunpi lai kan ti i a si ko. Makha bia lawng a si. Mi pakhat khat nih ngaihthlem bakin an vun kan ṭhuat. Asiloah kan a si lomi kan kong an vun chim. Kan vun theih bak i kan ngaihthiam hna kha ngaihthiam cu a si. Tuan i kan chimmi kha cu bia a si. I action kan timi verb kan timi kha piu chin tuahsernak timi tuahsernak a langmi zumhnak cu kha zawn i a rak chuakmi te kha si. Kha zawn lawng khan sining a lang. Cu ruangah cun tahchunak ah nihin hika hmun na rat lai ah na fale nan buai tuk chuah awk ṭha ti lo rawt pek an hau thlen an hau tuah an hau phunphun in kha bantuk kha kan ton ni tam tuk pum lai hmanh ah nu cu kan i manh kho lo i manh usi ti hlan cu man lo kha si ko kha bantuk tete kan ton caan ah khan zan na ih lai te khan khua vun ruat ta hmenh nihin ni ka tonmi te kha zeidah ka si nihin ah oh ka thin tawi tuk nihin ah ka ve ka hrut sual tuk bia ṭhalo ka chim hi tluk i ka chung chuak fate ka dawt tukmi mi hrut ka ti sual mi hrut ka ti mu kha bantuk tete kha i ṭial hau i ṭial bak a hau na ṭial lai na hmuh ṭhan i na rel ṭhan mi nih khan thlalang si na sining kha an chim ko lai mi nih an kan chim tikah cun a fak tuk tawn cu mi he kan i mi nih an kan chim tikah cun kan sining pi kan i chim ko bu khin a fak tuk i ka pici nih hin a chim tawn i ka philh kho lo a ka phuan lai ti phang ai thin phang pah lai tu hi mi bia fahnak kha nun lian pa hi crusade a rak kan tuah tawn i a chim theo te mi bia a fah ning cu thlalang kan i zoh i tuzing cu kan i rem deuh lo e ti kan i ti bu hmanh ah khin kan vun chuak i mi nih ah tuzing zei ti pin ding na um e na rem deuh lo an kan ti khin a fak khun ti si a fak khun pakhat pa cu tarpa te um te thei ti ma pici hika a khamul hi a zuat a zuah i a saupi na zuah i hi chan hrawng kha phan ti khan a um lengmang ko i ni kha cu a tupa te nih ka pu na hmur hmul hi na ih tikah khoika dah na chiah puan leng ah na chuah puan chungah dah na chiah tiah hal ti si ah ma cu cu da ngai ka ruah bal lo tuzan ka it hnik lai ka i di in kan chim ṭhan te lai tiah ti ti si Mah kha a it. A it i a hmur a khahmul cu puan chung a chia serem ti lo. Leng ah chuah serem ti lo. A it thiam ti lo ti si. Thaizing cu tho ka pu mi hngal tam te na si. Hngilh lo na ka tuat ti ti si. Khi bantuk khin mi nih bia an kan chimmi te khi kan nunnak khin rian a rak ṭuan hmual a ngei. Kha ruangah mi nih an kan chimmi kha mi nih hmuh ning te zong kha hngalhthiam. Mi nih an kan tinak kha a hmaan zongah a hmaan lo zongah ruahpiak. Mah kha tete nih khan nun a rak sersiam. An in chimmi hi a hmaanmi zong um ko lai, a hmaan lomi zong um ko lai, sinain na ruahpiak lai. Zei ruangah dah hitin a ka ti timi kha ka fanu te Laura hmanh nih hin a ka ti tawn i a ka timi hi ka ruat cang. Zei ruangah dah a ka ti timi kha kha ka ruahnak te chung khan a ka cawnpiak. Kha bantuk tete kha minung nih tuah dih khawh cu a si lai lo. Sihmanhsehlaw ni zarhkhat chungah voikhat te kan tuahmi nih tampi kan nun thlennak, kan nun ṭhannak caah hin a rak kan bawmh. I i hngalhthiam mah sining te i hngalhthiam kanmah sining te kan i hngalhthiam ah khan cun midang nih zei an kan ti zongah khan a va ṭha cang. Tahchunhnak ah atu ah ka kha kan fale te kha kan nih kum 50 kan si. Kan fale kha kum 10 te an si. Kum 10 te a simi a hngalhmi le kum 50 a simi a hngalhmi cu aa lo lo cu mu. Sinain kan fale nih khan ka nu na hngal lo an ka ti. Ka nu na hngal lo an in ti. Tikah khan na sining na rak i hngalh i na hngalhmi kha naa fian ko a si khan cu naa fa sak ti lai lo. Na nih chuak lai. Kha kha si ko. Biaknak chung zongah a si ko. Hruaitu ka si. Khika khin kum 15 kum 16 a simi te a Bible siang kai thar te a liklek tukmi te a thazaang a pawt i pawt mi a duh tawk a duh paoh bia chimmi te rak chuak. Kha te khan keimah kha rak ka ti cang lai. Na hngal lo ma cu na ti lo. Asinain ka sining kaa fian tikah khan ka chung nunnak ah kaa fian ka hngalh tikah khan a ka timi kha kaa fahsak ti lo. A hngalh te lai a cawn lio si timi nih khan ka nun kha ka damter ko. Khakha mah sining i hngalh a ṭhatnak le midang ca si loin kanmah caah rak sinak te kha si. Mah sining hngalh a biapi tuk. Midang hmuh ning hngalh thiam. Kha pahnih kha kha pahnih chungin khan mahi blind area te hi bitter khawh kha rak si. Mi nih hmuh ning, pa nih hmuh ning, miphun nih hmuh ning, mah tete kha bitter khawh rak si. Khrih chung i nunnak taktak te kha hi chung hin rak i fian khawh kha a si ti kha hi zawn ah hin vun chap ka duhmi te si. Nunnak ah hin nunnak ah hin zei khi dah a nuam bik? Zei lio te khi dah a nuam bik? Zei tik lio caan te khi dah a nuam bik? Kan nunnak zong a hlanh dihmi maw? Ah, kan tha a dam ning, kan thawpi kan chuah i kan hei dam tuk caan te khi. Mikhi ka ruat tawn. Thil pakhat khat kan tuah sual i rian kan ṭuannak hmun ah thil kan vun palh sual i ah poi lo a ṭha ko an kan ti an kan ngaihthiam khi. Mah khi khi a nuam tuk i ka thei. Kan rak phan i kan nu farual api tikholnak khan kan i khol i Laura ha inn ka kan bauh piak sual. Ah poi lo mi ca sau tuk cang mi si thlen a cu an te kan thinlung dam ning. Nizan kha tuk ka vun thianh ka hei ti anu sung nih ṭamphu ṭha tak i aa chiahmi hatawlnak tete a veinak kha ka khuai sual hoi. I kha bal lo si cang. Ka va put i a poi lo cu ngaihthiam mi si khi a nuam taktak. Ngaihthiam mi si te khi pei a rak nuam tuk hi ka ti. Kan ngakchiat lio ah chim kan ngai cio lo. Lente kan i cel i kan tli kan le kan vak. Mah khan kan hawile nih an hei kan chimhmi cu inn chung nan lu lai ah khin nan hniphor tlang te khin nan mit khi i hnor law an in si hna lai lo ti khi rak si. Sik cu kan rak ṭih tuk vel cu kan rak ṭih tuk cio i Laimi cu nu le pa cu sik le vel an hmang tuk cu mu. Nan hmang dih cio cu mu. Kha ti khan sik le vel cu kan rak ṭih tuk hna i kan hniphor te cun kan mittlang cu kan hei i hnor i Sik zazat sik lo zazat cu rak si. Kha hmanh ah khan sik lo te khi a rak nuamh ning. An kan sik sual lai ti kan phan tuk bu te i kan rak ṭi nih an kan sik lomi khi a rak nuamh tuk ning. Siknak in dawk sik lo nih khan nun a rak remh deuh cu. Sik le velh nih khan an rak kan khalolter chin cu. Kan nu le kan pa cung hmanh ah dawt lonak, duh lonak thinlung kan rak ngei cu. Mah kha kha ngaihthiam nun te hi pe a rak nuam bik ko hi. Ngaithiamtu ca zongah tha dam bikmi, ngaihthiam mi ca zongah tha dam bikmi. Cu ruangah cun hi blind area chungah hin chungkhar ah kan i ngaihthiam khawh lomi hna, hawikom chungah kan i ngaihthiam khawh lomi hna zong hi ṭemṭawntu taktak khi an rak si. A ngaithiam lotu zong ṭemṭawn, ngaihthiam lomi zong ṭemṭawn. Cu ruangah blind area i ṭemṭawntu pakhat cu ngaihthiam lonak a si caah hin ngaihthiam nun hi zeitluk in dah a nuamh ti zong kha kan cawnnak thawngin hi blind area hi kauhter khawh a si timi te zong kha vun chap ka duhmi a si. Hika zawn te ah cu bia chungah aa pehtlai i a sunglawi tuk ti ka theihmi, a sunglawi tuk in ka, ka, ka ruahmi cu Salm fung 32nak te kha chikkhat te ka vun in rel piak ta hmanh hna lai. David siangpahrang pa cu tuanbia kan theih tukmi kha si. I chim hau ti lo kha si ko, kan ngakchia te kan theihmi a si. A sual aa phuan tikah, ngaihthiam a si tikah a rak chimmi bia te hi a ṭha tuk hringhran. A sualnak ngaihthiam a si i a palhnak maimilh a simi cu a lung aa lawm. Bawipa nih sual a phawt lomi le a lung chungah hlennak a ngei lomi cu a lung aa lawm ti. A lung aa lawmhnak ti kha a rak phuan. Ka sualnak kha ka phuan hna lo tikah chunitlak in ka ṭap. Bawipa chunzan in dan na ka tat i ka thazaang cu a dihlak in a zor. Ṭhal ni lin nih khua a roter bantuk khin ka thazaang cu a ro dih. A har ning kha, a har ning khi kha bantuk sining harnak chungah a ummi zong kan um kho men hin ah. Innchungkhar ah aa ngaithiam lomi zong kan um kho men. Khrihfabu chungah aa ngaithiam lomi kan um kho men. Hawikom lakah aa ngaithiam lomi kan um kho men. Rianṭuannak hmun ah aa ngaithiam kho lomi kan um kho men. Ngaihthiam lomi sining cu hi a si ko. Chunitlak in lungchung in ṭah si ko cu. Hmuhmi kip khi nuam ti lo. Hmai aa pan kho ti lo. Dantatmi khi kan si ko cang cu. Ṭamṭawn in kan um cang. Thazaang kha dihlak in zor ko. Ṭhal ni lin nih khua roter bantuk khin thazaang cu ro dih. Hi hi si ko. Ngaihthiam lomi nun. Khi tikah ka sualnak cu nangmah sinah ka phuan hna. Ṭhatlonak ka tuahmi cu ka thup hna lo. Nangmah sinah khan ka phuan dih hna i ka nawl buarnak vialte cu na ka ngaihthiam dih a ti. Zohhmanh u, David hi aho cungah dah a sual? Aho cungah dah a rak sual kha? Ralbawipa cungah a rak sual. Minu cungah a rak sual. A chawn kho ve bak hna lo, a chim kho bak ve hna lo. Sualnak kha thapkhat hnu thapkhat te a rak tuah tikah a chawn kho ve bak hna lo. Bawipa sinah pei a rak phuan ko hi. Cu ruangah na hin ah hin kan hawinu cungah kan hawipa cungah kan sualmi kha caan lopi hoi hna i na va kal i na va nawl sual a si ahcun thinhun chinnak le i huatnak le hmualphonak a chuak khomi si. Sualnak hi Pathian he theology of sin tiah vun ti ka duh. Sin sualnak timi hi Pathian he aa saing bikmi si. Hei ti ko ning, nan hngalhthiam lai ti ka zumh. Aa saing bikmi si. David nih minu hmai a sin i a sual tikah mipa sin i a sual tikah Bawipa ka ngaithiam. Bawipa nangmah hmai hrimhrim ah ka sual cang timi hngalhnak kha ngaih a biapi tuk. Cucu a hrampi a si. Ah, mah kha ka palh ko, ka va kal lai, ka va nawl lai timi kha step pakhatnak a si lo. Bawipa nangmah hmai hrimhrim ah ka sual. Bawipa nangmah hmai hrimhrim ah ka palh ti Bawipa sinah ngaihthiam hal i ngaihchih hal i khakha ngaihthiam halnak chungah khan ngaihthiamnak le lawmhnak a um ti kha David sin i kan cawnmi cu si. Nihin ni ah hin Pathian nih a kan ngaihthiammi kan si cang. Ngaihthiammi fa kan si cang. Kha vialte kan sualnak kha, kha vialte kan palhnak le kan thurhnawmnak kha ngaihthiammi fa kan si. A kan ngaihthiammi kan si. Thawhṭhan caan kan phak, Bawipa thi ni kan phak tikah hin ka ruat tawn. Nikhat chung te i ka tuahmi palhnak hmanh khi ka ruah ṭhan tikah hin a ka nenh tuk ah khin nun ka huam lo caan um. Cucu nikhat chung i ka tuahmi. Khah ni hra chung, kum khat chung, kum nga chung, kum hra chung khi a va raumi kan tuahmi thil kanmah te hme nih kan i phorh khawh lomi kha nangmah nih na phorh khawh lomi keimah nih kaa phorh khawh lomi kha Khrih Jesuh nih a kan phorhpiak. Cucu nangmah le keimah ca lawng hmanh sila vawlei cung mi vialte sualnak kha a phorh. Johan nih khi zoh hmanh u vawlei sualnak vialte a kalpitu tuufa khi ti. A phorh dih i nihin ni ah nang le kei cu sual ngaihthiammi kan si. Kan sualnak vialte kha a phorh dihmi kan si cang caah khan kannih cu ngaihthiammi fa kan si caah cu lunglawmhnak ngaihthiammi sinak i lawmhnak cu kan nunnak ah tlunter ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Cu ruangah Balang area i um i ṭemṭawn i misual ka si, mi palh ka si, kei cu timi nunnak khan a kan duhter lo. Luatmi siter a kan duh. Cu he cun kan cawn awk a si vemi cu midang ngaihthiam ve kha va si ve. Kan ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u ti kha si ko. Mah bantuk ngaihthiam cu action a ummi, tuahsernak a langmi ngaihthiamnak kha va si. Bawipa Pathian nih hin a kan ngaihthiam i a ṭhat tuknak cu anih cu aa cinken fawn lo. Kannih cu minung cu kan i kan i ngaithiam hna i kan i cinken ko cu kan philh kho lo. Zei ruangah memory um? Kan memory nih hin minung kan memory nih hin trillion of facts hi a ngeih khawh ti si. Khuaruahhar si. Khakha Pathian nih minung a rak kan ser ning si cu memory lawng khan um lai thinlung ah tang ti lai lo khakha kan chim duhmi si. Kan philh kho lai lo sihmanhsehlaw kan luat. Cucu khua ka ruat tawn philh a ṭhatnak hi philh kan hmang ṭheo lai philh ka hmang tuk a timi zong hi nan um ve ṭheo men nan nan um ṭheo lai. Philh ahcun lo dup bak hi si ko. Lo dup bak hi si. A chel ahcun ka han thil pakhat te khi ka chia i ka put lai ka timi hmanh kha ka vun i her kal khin ka philh i lo dup i philh bak kha si ko. Mah kha kha philh cu si. Cu bantuk cun a philh e ti. Kan sual kan ngaihthiam kan ti tikah hin kan nih kan i ngaihthiam i kan i hmuh kan i ton zong i khua chel ti dak ti lungchuak phun hmanh khi si lo. Ani cu philh bak kha si ko. Hebrew dal hranak ah pei kan rel kha fiang taktak in. Hebrew dal hra caang 17 in caang 18 ah. Hebrew dal hra caang 17 in caang 18 ah hin cun aa thawh ṭhan i ti. An sualnak le an ṭhatlonak kha kaa cin kan ti lai lo. Aa cin kan ti lomi kha rak si. Annih cu ngaihthiam an si hnu ahcun an sual thiannak ding ca raithawinak kha a herh ti lo tiah biakam ah a rak kan pekmi kan si cu. Zei bantuk kan si hmanh ah zei bantuk nunnak chung i kan rak nun hmanh ah kha sualnak vialte kha ngaihthiam kan si. Ngaihthiam lawng hmanh si lo cin kan ti lomi kan si caah khan hi blind area i kan nun awk kha a herh ti lo. Thil ṭhalo tuah dingmi kha kan si ti lo. Ceunak chung i nun dingmi tu kha kan rak si. Sihmanhsehlaw minung kan si i ngaihthiam cu a har ngai. I ngaihthiam hi a har ngai te. I a hlei khun in a har tawnnak cu David siangpahrang pa nih a rak ton ve i Salm chungah khan Salm chungah khan ka vun zoh ṭhan lai khi ka ka ṭial hna lo hi cu caan kan ngeih sual ah ti rel ding ah ka vun i chiahmi te khan si. Salm fung 50 le fung nganak te kha ka vun kau ta ṭhan lai. Zeidah a rak i harh tuk ti si ahcun Salm fung 50 le fung nganak 12 13 22 kha ka vun char ko lai mu a sau i a ka nihsawhtu hi ka ral siselaw ka inn khawh ko hnga. Sihmanhsehlaw ka hawi ka rian ṭuan hawi le keimah he aa naih ngaimi ka hawikom na si tikah hin a fak tuk hringhran in ka thei ee a ti. A fak khunmi cu kan ral nih zeiti an kan ti kha si lo. Nihin ni ah kan ral ti kan i ruahmi nih an kan ti kha si loin ka hawi ka rian ṭuan hawi keimah he aa naih ngaimi ka hawikom na si tikah hin a fak tuk hringhran in ka thei a ti. Kha bantuk zawn ah khan a fak khun i a har khun in David siangpahrang pa nih a rak theih. Cu bantukin kannih zong hi a fak khun i kan theihmi kha an um. Kan chungchuak fale nih an vun kan ral tikah zeitluk in dah a fak. Ah, aa daw tukmi a rak simi nih an vun kan ral tikah a fak khun, a fak khun i ngaihthiam cu a har taktak. Sihmanhsehlaw kha chungah khan thluachuah ngan tuk a um i kha ngaihthiam kha thlaici ngan tuk a si timi kha thlaici ngan tuk a rak si. Miṭhalo ngai a si ti kan hei hmuhmi, miṭhalo ngai a si ko ti kan hei hmuhmi mu, midang zong nih an hei hmuh vemi he umṭi hmanh ah khin thluachuah a rak ngan tuk. Mother Teresa nih minung hi phun hnih lawng an um ko ti. Phunkhat cu blessings an si, phunkhat cu lessons an si ti. Mah hi phun hnih hin hmu ko hna u ti. Mah cucu kaa thim ve bak. Minung hi phun hnih lawng in ka hmuh hna. Keimah duh lo ning deuh i a simi cu oh lesson si cang. Tingkhan sa a si, cawn awk a si. Ani nih tuahmi hi ka tuah lo a ṭha. Oh ani nih tuahmi hi cu ka tuah lo a ṭha. Lesson si cang ko. Mi cheukhat cu blessing an si. Ah ani hi ka caah a ṭha. A tuahmi hi ka cawn ve lai. Keimah hi Bawipa nih thlua a ka chuah tuk. Hawikom ṭha ṭha a ka pek. Hawikom ṭha ṭha a ka pek. Ka hawile sin hin a phunphun thil ṭha hi a ka cawnpiak. Ziat ṭhat hi a ka cawnpiak. Thleidannak a phunphun hi a ka cawnpiak i khakha thluachuah an si. I thluachuakmi le cawn awk ti lawng kha si ko. Phun hnih lawng an um. Cucaah mi ṭhalo a si ti kan ruahmi hna hmanh he kan umṭi tikah khin thluachuah a ngan tuk i kha umṭi te hmanh kha thlaici khi rak si. Thlaici bak kha rak si. A theipar na hmuh ni kha um hrimhrim. Thlacam ni thengtheng atu bantukin nubu training kan ngei le kan ti ni thengtheng i tukforhnak te hna a rak tlun ko bu te i zawtfahnak te hna nih a kan phanh i kha bantuk thengtheng i hngilh kho lo i kan um i thaizing tho kho te hnga ma ti bu te i kan thawhmi kan i hnek hneknak te zongah thluachuah a rak um tuk. Hneknak te thluachuah a rak um tuk. Ral nih hin an kan zelh hrimhrim. Minung kan si tikah kan nunnak ah hin ral nih hin an kan zelh hrimhrim. David siangpahrang pa hi a nun hi cawn awk a tam tuk in a ṭial awk zong hi a chah bik a si ve a ṭialmi zong hi a chah bik si ve hi kan hmuh. Bible chungah a chah bikmi cu amah bia le hla hi an si. Tikah hin cawn awk hi a tam tuk i a dong lomi khi an si. Salm fung 118nak ah khan caang hra in caang 12 ah zeidah a rak chim ti si ahcun ral tampi nih an ka kulh sihmanhsehlaw Bawipa ṭhawnnak thawngin ka tei dih hna. Ral tampi nih an ka kulh. Ral tampi nih a kulhmi minung kan si ve cu. Kan nihin ah hin hmuh khawhmi ral, hmuh khawh lomi ral nih a kulh hi a kan kulh vemi minung kan si. A dermi minung kan si fawn. Tu bantuk kan si caah tu he rak tahchunhmi kan si. Kan ral cu cenghngia le chiandeih he tahchunhmi a si. Zeitluk in dah an i thlau. Hika ram in nan um tikah tu sining nan theih tuk lai cu. Tu cu khi pe hnih pe thum hla cu a hmu ti lo ti si cu. Minung nih thaizing kip tu chim lo. Atu dih hin zanlei zeidah cang lai ti kan hmuh khawh ṭung lo. Kan hmu kho bak lo. Kha bantuk i a der vemi tu cu kan si. Tu hi an kia le an rawh a fawi tuk ti si. Hor mah hi aa ruangmi te an kal i khi te khi an i lamh sual cun an ke a kiak menmi an si. Cu ruangah an in zoh a hau i a bubu in an um a hau. Khatluk i rawh a fawimi tu kha an si. Cu pinah mi nih an sa te hna an rak herh rih hna. Saram nih an sa a thawt tikah a hmui tikah an duh tuk hna. Seh an duh tuk hna. Tu hmul zong kha an rak duh rih. A hmul kha a rak ṭhahnem. Kha bantukin ṭhatnak lei in siseh, ṭhatnak lonak in siseh, ral a ngeimi tuu he a kan tahchunhmi minung kan si tikah minung sining hi tuu he a kan tahchunhmi kan si te hi philh lo a hau. Ralrin a hau. Ceunak nan sinak kha muihnak nih a khuh sual nakhnga lo i ralring u ti ralrin pek pengmi minung kan si kha philh lo a hau. Cu ruangah kan ral kha chiandeih a si, cenghngia a si lio ah kannih cu tuu kan simi te kha philh lo a hau. Ral nih hin an ka kulh. Ral tampi nih an ka kulh, an kan kulh. Sihmanhsehlaw Bawipa ṭhawnnak thawngin ka tei dih hna. A ka kip in an ka kulh a ti rih hi. A ka kip in dawk an kan kulh cu. Zei kar lo te ah dik minung cu hlen men kan si ko cu. Zei kar lo te ah kan tlu ko cu. Zei kar lo te ah kan thinlung hi hika te kan ṭhut bu hin khika khi a va phan ko cu. Hika kan ṭhut bu te khin kan rian khi a va phan ko cu. Minung cu Prophet Jeremiah nih a khuaruah a har. Minung lungthin tluk i a zermi thil zeidah um a ti. A khuaruah har ve. Cu ruangah Solomon zong nih a lungthin aa dah tikah a khuaruah har ve kha nan lungthin kha veng u a ti. Hihi ven a herhmi si. Cuka cu nunnak cerhti a pawt hi ti. A phunphun in khan a rak putnak si tikah ṭih a nung ralring u a rak ti. A ka kip in an ka kulh. Sihmanhsehlaw Bawipa ṭhawnnak thawngin ka tei dih hna. Bawipa ṭhawnnak thawngin ka tei dih hna. Khuaizal in an ka zelh, sihmanhsehlaw hlingbur kang in an kang. Bawipa ṭhawnnak thawngin ka tei dih hna. Amen. Bawipa ṭhawnnak thawngin kha vialte kha tei dih an si. Khuaizal in an ka zelh a timi te zong hi kan i fiang tuk lai ti ka zumh. Khuai a hmu balmi lawng te kan si. Caan tampi. tampi ahcun kan ruahnak kan thinlung chung i ummi mi nih an kan tinak kan rian i kan tonmi thil chungkhar i kan tonmi thil hmailei kong kan i ruah sualmi nih khin khuai zelh bak khin an kan zelh ko cu an kan zelh tuk ah khin khua zong kan ruah khawh lo caan khi um kan re a thei ko kan hna a chet kan lu a ri kha bantukin a zelh in kan zelh sihmanhsehlaw Bawipa ṭhawnnak thawngin ka tei dih hna tiah David siangpahrang pa nih cun a rak chim. Cu ruangah cun nihin ni ah hin dot hi thlalang awng pahnihnak te a simi mu. Thlalang awng pakhatnak ceunak chung i nun te kha kan hei kauhternak dingah thlalang awng pahnihnak a simi blind area kan timi mi nih an kan hmuh ti an kan ti kanmah nih kan i hngalh lomi an um lai kan sining lo pi an kan timi an um lai kha vialte kha zeidah si timi fiang te i check le i i khi i hlet le i ṭial zoh ṭhan a biapi tuk. Caan tampi ahcun ah an ka timi hi a hmaan lo ti zong kan i theih ko cu kan sining kan i theih tikah a hmaan lo ti kan ruah komi hmanh kha ruahpiak an hau. Ruahpiaknak thawng khan kha an titu minu mipa nun kha aa thleng lai. Na ruahpiakmi bak nih khan a nunnak kha a thlen khawh. Cu ruangah cun mahi blind area hi a kau lai. A kau lai i cuticun ceunak chung i kan va nunnak khan aa samh chinchin ding, a kau chinchin dingmi khan si. Cuti si le keimah nih ka chim khawhmi cu cu vial si selaw hi chungah hal nan duhmi fianter deuh nan duhmi um si cun atu cu zapi caan si lai. Nan nunnak in nan tonmi tete kha nan duhmi zong si ah chim nan duhmi hrawm nan kan duhmi zong si ah vun i hrawm hna u selaw hlei khat ah kan i din hna lai. Elo. Thei thei ko. Nan neih maw? Zeitin thlan nan sining nan cawnpiak ning he a si timi question a ka neihter ngai. Nu le pa cu hmunkhat ah ummi, ai dawmi, ai hria dingmi kha Pathian nih a kan duhpiakmi kan si tikah mah bantuk ai cawnpiakmi kan ai cawnpiak lengmang mi biakinn biakinn biak biakinn zong ah hmunkhat te ah family kalṭi ding ṭhuṭi ding kan si. Cu tikah nu a cheu kha zapi cu theihmi tam ngai ṭung i hman ṭung lo ma ṭha deuh maw? Ke theih ṭung lo i theih ṭung lo kha cu hman lo kha va si ko le theih ngai ṭung i hman ṭung lo a cheukhat cu a thei ngaimi a cawng ngaimi um le va le sin hna na thei lo na vei lo ti i phorhlawtnak hmangmi minung tampi kan um kha a chim le a nemnak i cawnpiak ṭung lo minung tikha tampi kan um tikah khan hmailei bantuk i kan i cawnpiaknak le hmailei ti hi kan i ṭhithruainak i mi hi nu nan caah cun va le hmailei a ṭhithruai thiamnak zong ah khan hman ah khan a ṭha ve lo maw cu hman ṭung lo i ti kai thlor i va kai ṭung vai cawnpiak sawh ṭung ke kum kua kum hra va kai ṭung i a phi kha um ṭung lo kha khi fa kan sinak ah khan zem chungah tuah zumhnak cu tuahsernak lang seh ti ṭung le kan zumhnak kan tuahsernak hna i a langh ṭung lo ahcun midang hmuh ding le fale nupi le a vei hmuh ning zong ah khan ai dawh lo cu caah cun hmailei ah khin fiang deuh tu khan nangmah nih khan rak kan cawnpiak law mah kha ka van duhmi si kai lawm. Si ṭha tuk a ṭha tuk hringhran tuan i kan chim lengmang mi kha si tuahsernak ah va lang lomi bia lawng ah a tangmi cawnnak lawng ah a tangmi cu a ṭhahnem lomi kha si ko a ṭhahnem lo taktakmi kha a si. Pakhatnak ah pa zei ruang dah an i tel lo ti cu ka thei ve lo nan sawm hna lo i si lai cu. Mah ti cu Cun a tlangtar te hi si men lai ti. Tlangtar te ruang zong han si men lai ti. Nubu hei ti tikah khin kan i tel lo. Cu ruang cun dakaw kei cu kan Khrihfabu ah nubu thlacam um ti lo eh ka timi kha si cu. Khrihfabu thlacam kan ti aa tel khomi paoh kan i tel. Cawnnak zong ah Khrihfabu cawnnak kan ti ka timi te kha kan ṭhen bak lo. Mah te cu ka vun in leh lai i a ring cang i kan luh ṭhan tikah mah cu ruah a herh taktak mi si nu le hna nan ka ruahpi hau. Cawn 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 i kum hra te hna cawn lo i hman lo timi cu zeitluk in dah kan vale an rak lungdongh ve timi kha mu a biapi tak tak mi a si kha din rih hna usih Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Sarem te tu in kan rak um hna lai i tuan i biahal mi te kha ruah a phu taktak mi si. Ruah phu taktak mi si. Kan cawn kan cawn kan cawn i kan nunnak ah pakhat hmanh kan tuah lomi Tahchunhnak ah nubu training Khrihfabu nih an kan tuahpiak. Voi hra an tuah cang i khakha kan nunnak ah kan innchungkhar nih kan pasal le nih an hmuh lo tikah cun hihi zeidah si a sullam ti si cang. Bia an hal cang. Cucu a phung si cu. A phung si. Hika hi kan rak phan i kan fale tete khi kan nih hi German holh kan hmang. Tikah hika han rak phan i an u le he an vun i chawn i Mirang holh in an i chawn. Tang khat le tang thum an si. Zei Mirang holh in an thiam hnga ka ti. Ka khuaruahhar ngai. Ca te khi an chim hna i tang khat an cawng i thlali ah khin thlali bak ah khin carel te khi an thiamter ko hna. Ziam kha kan nih kha tangli te hna kan rak si zong ah ca ṭha tein kan rak rel khawh lo ṭung lo ka ti ka khuaruahhar. Ma cu hi an timu nih cu a theih tuk cu thawng thawng nih khan thawng thawng nih khan ziah kan nih hi tang khat in tang hra tiang mirang ca kan cawng ko ne pakhat hme kan thiam lo i an nih hi a thla te lawng chawn i an thiam kha zei din dan cawnpiak hna hnga ti kha tikah cawnpiaktu zong kha kan va mawhchiat hna. Cumu cawn lengmang ko i thiam lo cu tiah khan cawnpiaktu zong kan va mawhchiat hna cumu. I Kawlram sining zoh ko ah khan cun a system chung hrimhrim ah khan thiam lak cawn timi khi cu a rak tlawm ngai. A rak tlawm hrimhrim i kan cawnmi cu a tlawm hrimhrim. Kawlram cang kan cawnnak cungah khua ka ruah ṭhan tikah hin ka ka paamtermi hi a tam tuk hringhran i kha kong kha cu nan theih cio mi kha si ko um selaw nunnak kong nun cawnnak kong ah hin ca kan cawnnak ah sia ṭha kan ton i kanmah kan i zuam ahcun thiamnak a um. Thil hngalh kong ah knowledge ṭha tein kan pek khawh le kan chim khawh a si ahcun kanmah nih kan i lak khawh zat kha kan i lak i kan i ṭinpi kan i ken. Sihmanhsehlaw nun kan cawn tikah hin cun nun thlennak kong nun kan cawn tikah chungkhar i nun kan cawn tikah minung nih rak i bawmh khawh phun kha rak si lo. Kannih nih kan tuahmi cu hmuhsak te kha si ko. Instruction te hei pek. Johari nih cutin an kan cawnpiak. Bible nih mati cun a kan cawnpiak timi pawl kha an si. Asinain nunnak taktak i cawnpiaknak fiannak kong ah hin cun minung nih pek khawhmi a rak si lo. Cu ruang cun kanmah hrimhrim nih khan zahan i ka chim bantuk khan ṭamnak halnak te hi rak cawn a haumi kha si. Hika hin chun tlak kan ṭhu lai. Kanmah nih ṭamhalnak te kan ngeih i nunnak ah hi te hi cu i ṭinpi ning, i hman ning law innchungkhar ah hmang ning tinak kan ngeih ve lo ahcun cawn khawhmi a si lo. Cucu cunglei i rami fimnak kan ti lengmang mi khan si. Cunglei i rami fimnak cu cunglei cawnpiak lo cun a rak si khomi kha si lo. Matthai thawngṭha dal 16nak ah hin Matthai thawngṭha dal 16nak chungah Peter nih Jesuh kong a phuannak te kha kan hmuh. Peter nih Jesuh kong a phuannak te kha kan hmuh. Mi nih khan Jesuh kha hodah a si ti kha an hal cang. An hal i Peter nih Simon fapa Johan fapa Simon hodah ka si ti kha a rak hal ve. Peter nih a nungmi Pathian fapa Messiah kha na si tiah a rak ti. Messiah a sinak a hngalhnak kha kan nunnak ah hi cu nunpi awk a si ti kan hngalhnak kha Pathian bia kan rel tikah hi cu a bia hi kan nunnak caah rawl taktak a si ti kan hngalhnak kha mah hihi cunglei in fiantermi thil tiah Bawi Jesuh nih a rak ti. Mi vanṭha ngaingai na va si dah. Zeicahtiah hi biatak cu minung sinin na hngalhmi a si lo, vancung i a ummi ka Pa nih aan pekmi a si, a ti. Cu ruangah cun hi ni kan cawnmi hi nu le hna, innchungkhar ah kan i nunpi, Khrihfabu ah kan i nunpi, midang zong kan hmuhsak khawh venak, kan hmurka a thlengtu, kan tuahsernak a thlengtu, kan lungput a thlengtu, kan ruahnak a thlengtu a sinak hnga ca ding ahcun kanmah hrimhrim nih khan cunglei in Bawipa nih fianternak kha kan herh. Cu fianternak lo cu nunnak i thlen khawh rak si lo. Nunnak ah fian khawh a rak si lo. Aw a ṭha tuk kan ti lai a dih ko lai. Ah hi cu a ṭha. Cu cawnpiaknak cu a ṭha ti lai i kan i kawpi le a dih ko lai. Sihmanhsehlaw nunnak chung taktak i biachimtu cu Bawipa kha a si lai. Nunnak thlengtu taktak cu Bawipa kha a si lai. Kan nunnak ah kan i cawnpiakmi vialte fiantertu taktak cu Bawipa a si lai. Bawi Jesuh Khrih nih pei fiangte a rak kan chimh ko kha. Kan cawntu piaktu vialte hna hi fiantertu Thiang Thlarau kha nan sin a phak tikah a ti. Cucu Johan thawngṭha chungah khan a si. Fiang tein a rak chimh hna. Fiang tein a rak chimh hna. A rat tikah cun ti Johan thawngṭha dal 16nak ah sualnak an ruah ning hlan lio i sualnak a si lo nan ti nan rak ruah sualmi zong kha Thiang Thlarau nih an cawnpiak tik hna cun sualnak a si kha nan i fiang lai. Sualnak an ruah ning kha an cawnpiak hna lai ti si cang ko. A ding ti nan ruahmi hlan lio i a ding ti nan rak ruahmi a din lomi hmanh kha Thiang Thlarau nih an hmuhsak hna lai. Pathian lungthin kha an hmuhsak hna lai ti kha si cang. Cun bia a kan ceih te lai ti nan i ruah ning, biaceih ning kong nan i ruah ning, palhnak nan i fian ning te hna, hngalhnak nan, nan rak i fian, nan rak hngalh ciami nan i fianmi a si lomi kha Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna lai ti. Nihin ni ah innchungkhar zongah pa le nih nu le kong i kan hmuh ning kha tuan i mi nih an kan hmuh ning pa nih an kan hmuh ning timi kong ah khan Khrih nih zeitindah a kan hmuh i Khrih nih innchungkhar khar hi zeitindah nung hna seh ṭhang hna seh kal hna seh i hruai hna seh ti a kan duhmi kha Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak lawnglawng ah fian awk a si fian awk a ṭhami thil an si. Keimah an ka zum lo caah hin sualnak kongah an pal an palhnak tete kha kha Bawi Jesuh Khrih nih pei fiang te a kan chimh kha. Cucu an cawnpiak te hna lai kan cawnpiakmi hna hi zeidah a si timi kha fiang tein an chimh hna lai. Fiangte chimtu tuan i ka chimmi cawnpiaktu ṭhabik Thiang Thlarau kha nifatin te kan sawm a herh. Nifatin tein kan cawnpiak ko ti kan sawm kha a herh. Nihin ni ah kan cawnmi cu keimah thamtham cu Bawipa nih a ka zaangfah i hika ah a rak ka dirtermi kha ka si ko. Chimnak thazaang ti kha ka pek i ka rak chimmi kha a si. Cawn khawhnak thluachuah a ka pek i ka cawnmi kha a si. Ka chimmi kha fiantertu taktak cu Thiang Thlarau kha a si. Cawnpiaktu taktak le nun thlennak ah hruaitu taktak cu Thiang Thlarau a si. Khakha nifatin in sawm a rak haumi kha a si. Zei ruangah dah sawm cu a herh? Kan chungah pei a nun ko cu Thiang Thlarau cu ti. Khrih Thlarau cu kan chungah pei a nun ko cu. Zei ruangah dah sawm a herh nan ti khawh men? Sawm a rak herhmi si, sawm a rak duhmi a si. Bawi Jesuh Khrih nih innka ka king e ti. Lut a ka timi sinah khan ka lut ko lai ti si kha. Biathlam chungah. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu mifir bantuk a si lo. A nunnem taktak i aa tangdor taktakmi si. Duh paoh i a nungmi nunnak khan a lut lo. A kan kianh. A lut lo, rian a ṭuan lo, a cawlcang lo. Kanmah te nih kan onh i Bawipa ka nunnak ah rak lut ko. Ka nunnak ah rian rak ṭuan ko, rak ka hruai ko. Nihin i ka cawnmi hi rak ka fianter ko ti sawm i kawh le auh a duhmi te kha rak si. Mifir cu thlala ongka zong an lut, innka zong an lut ko. A zeiti paoh atu ah hin tahchunhnak ah innka aa kharmi khi phung tiah mi rak lut hna selaw zeitin nan hmuh lai? Ya, a yang ko ai ti khawh si cu. Cu bantukin innchung te nan ṭhut lio ah na innka kha bia haltu a rak lut cang. Asinain theihter ah kan duhmi kha kanmah hi kan si ko caah khan a poi lo. Innchungkhar te ah innkhan chungin na ṭhut lio ah king te i a lutmi kha ma na siarem deuh king lo pi vung ti a rak lutmi kha dah. Kan fale tete hmenh khi maw kan nu le pa inn te ah kan hei um rih ko buin kan timi ciami hei ti ko usih an khan te kha king lo lu an duh lo pi makha kha te kha yin ce hmuh si cu a nun nem mi phun te si cu cu ruangah Bawi Jesuh Khrih nih kan kingh hna ti kha si ko kingh kha si kan i cawnpiak mi hi a kan kingh kha si ko i hun tu kha cu kanmah rian kha a hngak kanmah nih kan hun ve lo ah khin cun a lut lai lo a tuan lai lo a cawl lai lo ani cu nun nem le tangdor ka si a ti kha vukvak te mi nunnak ah ti men mi kha a si lo kan Bawipa hi fiang te kan hngalh a herh. Zei bantuk dah a si, ho dah a si ti fiang te kan hngalh a herh. Kha mate cun timi phun kha rak si lo. Nun nem le tangdor ka si, ka seihnam hi i bei ve u, ka nun hi i cawn u a kan ti tu kha si ko. Cu ruangah cun sawm a herhmi kha si. Nihin ni ah puai kan tuah lai Khrihfabu nih. Tahchunhnak kan fapa nupi ṭhi. Ah, innpa pei kan si ko cu sawm herh ṭung lo. Chungkhat pei kan si ko cu sawm herh ṭung lo ti hna hmenh u. Hodah ngaihchia lai? Sawm lomi kha ngaihchia ko lai cu. Sawm kha a phung a si cu. Cu ruangah ka chungah a nungmi Khrih Jesuh thlarau sawm a hau lo timi kha a si lo. Sawm a duhmi te, sawm nun a herhnak te kha kan nunnak cio a kan hmuhsakmi te kha a si ko. Cu ruang cu nifatin in sawm ko hna usih. Nifatin in na sawm a si ahcun an rat hnawh ko lai. Na hngalh khawh lomi kha an hngalhter lai i an hruai lai i an bawmh lai. Na tei khawh lomi kha an teipi lai. Detail tuk bia na chim i nangmah le nangmah hmanh naa rem lomi zong kha an bawmh lai i a herh taktakmi chimnak thluachuah kha an pek ko lai. Cu bantukin mi biangaih kan thiam lomi mi nih zei ruang ah dah mi biangaih a thiam hnga lo bia ka chim lio pia dakaw na bia cu dong hlah kaw ti a hmang i mah nak cha cun ti a hmang i timi mi nih um ṭhutṭi awkah a hi cu a har deuh an kan timi zong kha a kan sersiam ko lai. Aa foih taktakmi khi si. Aa foih tuk. Cawnnak kong hi ka ruat tawn. Cawnnak kong hi ka ruat tawn. Tahchunhnak ah ca kan ṭial. Ca, ta ca kan ṭial. The righteousness of God. Dinfelnak. Pathian dinfelnak timi khi thesis kan hei ṭial. A kum in kan rau. Asinatein kha Pathian dinfelnak te keimah nih ka co ve i Bawi Jesuh Khrih nih a dinfelnak kha a ka toih i ka nunnak ah a nung i kei cu Pathian fa ka si cang, miding ka si cang hngalhnak te khi second paing te khi rak si. Kan cawn khi a kum in rak si kha fiannak te kha second paing te khi rak si. Cu ruangah cun a fawi tuk. Bawipa nih a kan cawnpiak tikah a fawi taktak. A har tuk kan timi thil khi second te ah khin tik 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 timi te ah khin nun a thlen. Hi cu kan ti kho lai lo kan timi khi kha chung te ah a thlengmi a si caah khan nu bu nu le hna nan i kan i cawnpiak i voi hra cawnnak an kai cang i innchungkhar ah thlennak nan hmuh lomi an biachim an holhrel zongah aa dan nan hmuh lomi an ei an din ah siseh an i fen ei ah siseh duhmi herhmi an thleidan thiam lonak ah siseh nifate an luh an chuahnak ah siseh thlennak nan hmuh khawh lomi kha thlengtu taktak Bawipa ṭhawnnak Thiang Thlarau kha an nunnak te ah an rak sawm ve rih lo caah a si ti kha kei nih ka hmuh ning cu si. Cucaah cun pa le hna zong nih khakha sawm a herh ko. Zoh law Manoah te hna kha biakam hlun kan zoh a si ahcun nupi le caah thla an cam i an fale an hmuh ṭhan fale an hmuhmi hna thluachuah a pekmi hna kha kan hmuh. Biakam hlun chinchin ahcun pa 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 kong lawng ti kha si tikah pa le nih nupi le ca i thluachuah hal piakmi zeitluk in dah a sunlawi kha kan hmuh caah kannih kan rian cu kha bantuk i aa thleng lomi a cawng lengmang komi i aa thleng lomi hna caah va le nih thluachuah hal piak te kha si ko. Khakha hmurka chim zong khi a hau theng lai lo. Hmurka chim zong khi a hau theng lai lo. Na thinlung te khan na duh piakmi te kha Bawipa sinah hal piak ko law cu thluachuah cu na nupi cungah khan a tlung hrimhrim ko lai. Thinlung te kha a duhmi si ko. Thinlung te kha a duhmi si. Cu ruangah kan lungdong hlah usih, kan lungṭhul hlah usih. Zei ruangah ti cun minung cu cawnnak kha kan ngol a si ahcun kan theih ciami hmanh kha philh a si tikah hi bantuk cawnnak tete cu a herh. Kan i tharchuah kha a herh. Zei he dah aa lawh? Thilpuan i thlen hei ti bantuk, rawl ei ti din i thlen ti bantuk a herh hekin aa lo ko cu. Cu ah atu ah rawl kan ei hlan ah hin tu tu zing i kan chimmi pakhat te kha ka van dongh lai cu hnu biasia te kan van peh ṭhan hna lai. Two sti. Oh, hika zawn te ah kan um rih ti. Hika zawn te hi tlawmpal te. Mah sining hngalhthiamnak, mah sining hngalhthiamnak te kha ca te zong i ṭial a herh kan ti kha. A hlei khun in hruaitu a simi nih kan herh hihi. Hruaitu a simi kan ti tikah pastor lawng nan ruat kho men. Khrihfa upa nubu upa lawng khi kan ruat kho men. Innchungkhar ah hodah hruaitu bik a si? Nu le kan si cu, pa le kan si cu. Kan innchungkhar i aa sersiammi kha a si hmasa bik kha a hau. Innchungkhar hruaitu kan si dih kanmah le kan sining cio in. Cu ruangah hruaitu a simi nih cun hi tete hi kan rak tuah bak kha a herh taktakmi kha a si. Innchungkhar i ka um tikah hin innchungkhar te ah khua ka vun sak ve tik hin Pathian nih a ka zaangfah i fanu fapa te a ka pek. Chungkhar i khua ka vun sak tikah hin informal cawn awk kha a rak tam tak a rak tam taktak khi si. Nihin ah hin kan chim khawh dih phun zong a si lai lo. Nanmah nih kan nu le nih ka nu le nih nan rak ton cia dih mi kha a si ko. Cawn awk hi a tam taktak. Nikhat nikhat ah hin dawk cawn awk hi a rak tam tuk cu. A kum a rau a thla a kum a rauh tik cun chungkhar hmanh nih cawn awk hi a rak tam tuk i kha chungah i ṭial tete a herhmi hite hi cu nolh ti lo ding ah Bawipa rak ka bawm ti kan herhmi hi bia ka chimmi hi cu nolh ti lo ding ah rak ka bawm timi nu le pa hna hi kan hmurka hi zeitluk in dah a sunlawi zeitluk in dah ṭih a nun timi te hna khuaruahhar si cu kan chimmi bia tete khi dawkaw a thla men hmanh ah khin kan rak hmuh ṭhan ko cu. Cu ruangah nu le pa hmurka zong hi a sunlawi tuk bantukin ṭih a nung tuk. Kan fanu kan chungchuak fapa kan dawt tukmi hna hoi na kha mihrut kan ti hna ṭih a nung taktak. Kha na, na fanu na fapa mihrut na timi nih khan na fanu na fapa kha hruhnak a pek cang cu. Ṭih a nung taktak. Nikhat cu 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 kaa fiang. Cu cu kaa fiang ciammam i ka kek kuai dih. Ah, Bawipa, ka ngaithiam. Ka hmur ka ka in ka chim sualmi siseh, ka thinlung ka ruah sualmi siseh, ka fale cungah hin kha bantuk kha tlunter hram hlah tiah ngaihthiam ka hal. Cu ruangah daithlang ngai in kan hmurka i a chuakmi bia hi thlaici tete an si timi kha thlaici an rak si dih cu. Cu ruangah cute ka chimmi cu ka duh lo tuk ee tiah na ruahmi te cu ṭial ko hmanh. Na zoh ṭhan lai i nangmah hmanh nih khin na rel ṭhan tikah khin na duh lai lo. A rel hmanh khin na zuam lai lo. Mah bantuk kha midang kan timi hna cu midang ca zeitluk in dah fah. A hlei khun in a no tukmi kan fale tete. Kannih kan thinlung hi tia pi a si ah khan kan fale thinlung cu tia te si cu. A thianghlim tukmi te, a no tukmi te, khakha mihrut kan timi hna kha hruh thlaici kan va tuh cu. Kan fale mihrut an rak i chuah tik cun kanmah lila kha kan thin hung kan ngaihchia ko cu. Cu ruangah a hlei khun in nu le pa, hringtu nu le pa kan si tikah kan fale nunnak i thlaici kan tuhmi kha biapi tuk. Kan hmurka i chimmi cu chim lo, kan thinlung te kan va ruahmi hmenh thlaici an si dih. Thlaici cu an kheu hrimhrim. Thlaici cu an kheu i an par i an tlai ko. Kha thlai a tlai kha a lo tu kha nu le pa kan si ai cang. Kha tikah nu le pa nih khan zei ruangah hen zei ruangah kan ti kan i fiang ti lo. Thlaici kan rak tuh mi liangluang kha kan thei ti lo. Kha tete kha ralrin a herh tukmi kha an si. Cu bantukin innchungkhar ah hin ka ruat tawn. Lawmhnak bik timi khi kan i lawmhnak bik minung nih kan i lawmhnak bik kha hika ram hi kan rak phan. Ma cu cu hmu ning law ka lawm bik ko hnga kan timi khi rian a si ko lai cu. Tahchunhnak mu pakhat zei ruangah rian ṭuannak ram a si tikah rian hmuh lo kha ahohmanh nih kan duh ti lo. Rian hmu ning law zei bantuk rian te a si hmanh ah rian te ka tlaih a si cun rian hmu ning law kan ti. Rian hi kan nunnak ca zongah a herhmi a si. Cun lunglawmhnak kong ah khan lunglawmhnak kong ah khan ti si cang. I rian kan hmuh, rian kan ṭuan hei ruat ṭhan cio hmanh u law thlakhat kan ṭuan kan lungtho taktak kan ṭuan man te kan vun hmuh ah a lungtho taktak. Thla hnihnak ah khan thla khatnak tluk in a nuam ti maw? Thla thumnak ah khan thla hnih thla khatnak tluk in a nuam ti maw? A nuam ti lo. Harnak kha an si cang ko. A lam a rin hmanh ah khan mi a lam khi siseh ti kha kan duh. Kanmah ta khi si hlah seh ti kan duh. Mah kha kha si ko rian nih a kan pek khawhmi lunglawmhnak cu. Mirang nih hin nuamhnak cu beach kan cheu man ti. Kan che kal khi an duh taktak khi. Annih cu caan pek bak khan ti khan an i nuam an kal ko. I chuni tlak kha an i pho, an i nuam ti ni lio i an ding an ei an i nuam taktak khi si. Chuni tlak an i nuam i an ṭin i a dih ve ko. Mah khan ni khat nuamhnak kha a rak si ko. Rian timi nuamhnak kan pekmi thla khat thla hnih thla thum khi a si. Khi pin lei cu nunnak i kalpi mi kha va si cu mu. Kan che nuamhnak zong kha nikhat cu bantuk ṭhiamṭhiam. Mino hna nih a disco kal a nuam bik lai an ti. An i nuam taktak ve an ding an ei zan khat an ṭin i a dih ko nuamhnak. Cu ruang cun innchungkhar ah hodah nuamhnak kan phorhtu bik an si ti ti khan fanu fapa hi an rak si ko. Nu le pa hringtu nu le pa kan rak si hnu in fanu fapa kong i kan i lawmh si le lawmh bak. Fanu fapa kong i kan i lawmh lo si cun lawmh lo bak kha si cang. Zei bantuk inn ṭha lo ṭha kan um ah siseh, phaisa a tingting i kan hmuh ah siseh, fanu fapa kong i a lungkuemi nupa kan si hnu cun lawmhnak kha um ti lo. Cu ruangah innchungkhar ah fanu fapa cungah zei bia dah kan chim, zei thil dah kan tuah, zei dah kan cawnpiak hna, zeitin dah kan ṭhithruai hna. Midang kan va timi hna biapi zong khi kan fanu kan fapa cungah a tlung ko cu. Kha kha ralring taktak i kan nun awk a si. Timi te zong kha vun chap ka duh. Kan sining te kha i hngal hna u law ruat ṭhan lengmang hna u sih. Kanmah lawng kan um caan zongah khin samyung pian timi te kha Bible rak zoh hmanh u samyung pian lomi rawl khai lomi sa cu ei hlah u law ti. Khi ah khin cawnpiaknak an um dih. A hawng cu an si nain a hawng ah khan cawnnak an um dih. Cawnpiaktu an si dih. Rawl khai lomi saram ei, ei hlah u timi kan si kha. Khai kan hman ve lo i khuaruah kan hman ve lo i reflection kan tuah lo i khuaruat lopi kan nun a si cun ei awk a ṭha lomi minung kan si lai. Cu ruangah cun nikhat nikhat kan tuahmi khi khai ṭhan lengmang a hau. Reflection tuah a hau. Ka ruah ṭhan lengmang tikah hin Bawipa timi ruah ṭhan lengmang nun te kha ka ruah ṭhan lengmang tikah hin ka ruahnak nih a phan lo timi nun kha kan herh. Atu ah rianṭuannak ram a si. Aho paoh kan i fiang tuk. Zing tho in tlik a si. Khukbil caan kan ngei ti lo. Thlacam caan kan ngei ti lo. Kan pe kho ti lo. Kan tli kan le kan buai cang hna. Kan ṭin kan ba kan i teng hna kan ka den kan hlot i dinh si ko. Fanu fapa buai zeiti hmanh khin i a cut ahcun kan i manh rih lo nain i a hau kan it. Kha bantukin cawlcanghnak hmun a si tikah hin zei maw caan te kha dik maw ṭamawng caan maw caan te kha ser i na ruahmi thil vialte hi ka ruah ṭhan tikah ka lung nih phan lo timi khuaruahnak reflection te cun kan chimmi kan relmi kan tuahmi nikhat nikhat kha a herh taktak samyung pian reflection rawlret khai timi nun kha a ngeimi zumtu kan si kha a herh. Cuti kan tuah lawnglawng ahcun kan nun hi midang caah ei awk a ṭhami, kan bia hi midang caah ei a tlakmi, ei awk a ṭhami a si lai timi te zong kha mah sining i hngalhnak kong te khan vun chim chap ka duhmi si. Nupi le kan si tikah kanmah innchungkhar kan um hnu cun kan pumcheu an si cang cu mu pumcheu kan pumcheu an si cang tikah pakhat kan um lo ah pakhat a bau bantukin kan thei. Zeitluk i kan dawtmi hna kan hringtu nu le pa sin kan kal hmanh ah chungkhar tling lo kan kal ahcun nupi le val kan hlam cang hna, pumcheu kha an si cang cu. Cu ruang ahcun kanmah kan sining kan i hngalh bantukin nihin ah single kan si ti lo i chungkhar he khua kan sak tikah cun kan pumcheu a simi an kan umpi rih a si ahcun kan nupi le maw silole kan pasal lei an sining zong kha hngalhpiak a hau. An duhmi, an herhmi kha hngalhpiak kha rak hau taktak. Laimi cu hei ti ve ko ning. Laimi cu pakhat le pakhat hi kan man kan i, kan i chia hna lo. Man pek awk bik a simi tampho a ṭha ah sung Ṭampho ṭha bikmi minung khi ṭampho kan i ṭha hna lo. Midang pi tu khi vei kan ṭampho kan va ṭha hna. Tu kha good morning kan hei ti, na thaw ṭha ma kan hei ti, thank you kan i timi hna kha kan ṭa le pakhat nih mah le mah cu i ti hau lo. Mah le mah cu pei kan i ti bik ding a si cu. Mah le mah pei kan i ti bik ding a si cu. Cu cun a hleimi cu pei midang kha kan hrawmh hna lai cu. Mah kha kha a herh bikmi si. Kan rak hmang lo, kan rak tuah kho lo, kan lungthin tal cun kan theih. Cucu pei a biapi tuk cu. Kha tuan a ka chim kha. Kan ngeih lomi midang kan pek hna tik cu na taktak si ti lo cu. Kanmah nih kan ngeihmi kha pei midang cu kan pek hna lai cu. Kan ngeihmi kha pei midang cu kan hrawmh hna lai cu. Ngeih lomi pek khawh a si lo. Ngeih lomi pek khawh a si lo. Cu ruangah cun kanmah chung i thawk i tahchunhnak ah hmaibik ṭhumi chim sawsawh khi si ko, zeidang khi si lo. Siakung kha utin nih a duh bikmi thil phun nga zeidah an si? Hei ti ning law kha a duh bikmi maw zeidah an si ti khi aw ka nupi nih a duh bikmi thil phun nga zeidah a si timi khuaruah khi a rak hau. Mah khakha a duh bikmi phun nga kha kan tuahpiak kho lai lo. Kan tuahpiak kho dih lai lo. Sinatein pakhat te tel khi cu aa kheng. Pakhat hmanh um lo khin cun i khen lo khi a fawi tuk. I khen lo. Mah khakha nangmah nih na duh lo tukmi zong si ko lai. Kha a hmaan lo ti na ruahmi zong si ko lai. Asinatein minung cu khan a sei ngin maw kha minung hi zei in dah kan si ti an chim an kan chim theo cu kan pum tu i kan hmuh komi physical being kan si cu maw mah cu cun kan hmuh khawh lomi atu i kan khuaruahnak te hna kan vei te hna kan tuaktanmi psychological being kan si an ti mah di in cun kan vei khua kan ruat hi cu a ṭha a ṭha lo ka kal lai kal lai lo kan ti mental being kan si maw kan tuak kan tan mah bantuk minung kha kan si mah di in cun atu ah kan i lawm kan ti tlawmpal ah kan ngaihchia kan ti tlawmpal ah kan thinhung kan ti kan chunglei in khan thinlung minung kan si emotional being kan si Cun Pathian nih a rak kan ser i a rak kan pekmi te, a nunnak te a rak kan hrawmhmi thlarau maw thlarau te kha khumhmi kan rak si tikah spiritual being kan si. Ma cucu phun nga cu kan si cu. Ma cucu phun nga kan si tikah hin minung sining hi hngalh a har taktak. A har taktak kanmah le kanmah zong hi kan i hngal kho lo. Scientist nih zei bantuk thil hmanh khi an hlet, an check, an lela di an hngal khawh. Minung cu zeitluk an hlai len an hlet tin zong an hngal kho lo. Hngalh khawhmi phun kan rak si lo. Pathian nih khuaruahhar in a rak kan sermi minung phun kan si. Kan nupi le kan vale zong nih an kan hngal kho di lo. Kanmah le kanmah zong kan i hngal kho di lo. Hngalh kha kan i zuam hna lai, kan i tinhmi tiang lawng ah khin vawlei cung kan nun chung cu si lai. Kha ruangah khan kan vale nih kan nupi le nih an duh bikmi thil phun nga te tal khi cu hngalh khawh i zuam ko hna usih. Kan fale nih an duh bikmi thil phun nga, kan nu le nih kan pa le nih an duh bikmi thil phun nga le si. Mah te khi kan i hngalh khawh kan i zuam lai i kha bantuk te he aa tong sualmi thil kan a tlolh ding si ahcun kha kha bak kha usa pek a hau. Kan tuah piak bak hna hau. Kha a si ahcun thil ṭhalopi khi an duh. Thil ṭhalopi khi an duh ahcun ka tuah piak lai ma ti kha si cang. Na innchungkhar khar ah nan i sik, nan i velh in nan i ṭhen, nan i cheunak cun thil ṭhalopi a si na timi kha va tuah piak ko hmanh. Ka pa nih hinak an chimh ṭheo. Sian kan ṭi nih ka pa mah ka hawinu cu ṭha lo tuk ti khi kan hmang. Ka fa mi ṭhalo an um lo. Mi ṭhalo ahohmanh an um lo ti si ko. An cungah khan voi khat va ṭha u, voi hnih va ṭha u, voi thum va ṭha u law na cungah an ṭha ṭhan lai. Mi ṭhalo an um lo, hawikom ṭhalo an um lo ti kha kan ngakchiat te rak an chimh. Khi tikah khin nihin ah hin ka ruat i mah na hawinu cu tiah mi nih an timi zong khi an ṭha ko ee, kan cungah khin an ṭha ko. Mah minu cu an timi khi kan cung te khin an ra ṭha ko cu midang kha cu kan theih lomi kong a va si cang. Cu ruang cun ṭhat ṭhan khi a rak si. Ṭhat ṭhan khi a rak si hrimhrim. Na duh lomi thil te zong kha va tuah ko. Na nupi, na fanu, na fapa, na pasal mu a nuamhtertu ah ka va nih hin ka nupi nih hin a biapi ah pei a ka chiah hi ka duhmi thil te pei a ka tuahpi timi kha khuazei hmanh ah kawl khawh lomi cawk khawh lomi kha a rak si a sunglawi taktak. Kha bantuk thil kha voi hnih voi thum kan tuah ahcun nun te khi a rak thlen, nun te khi a rak rem. I alnak te hna nih mi a rak thlen lo ning hi argument never win ti bak si ko kha. I alnak nih cun zeitik hmanh ah mi tei lo. Argument never win. An nan i tei bal lai lo zeitik hmanh ah na al deuh le an al lai kan i al kan i al thluahmah hna donghnak cun kut hmanh zuan khawh si. Cu ruangah cun i alnak te hna in kan i tei lai ti hi rak i tim hrimhrim hlah usih. Chim le cawnpiak tuk zong hin mi hi kan i thleng lo. Zeitluk in dah nan rak kan cawnpiak cio maw? Kan fale, kan nu le nu le pa zong nih chim si ko cu, chim peng, chim peng, chim peng mi kha kan rak si. Chim len cawnpiak len zong hin mi hi an rak i thleng lo. Hmuhsakmi tu kha an rak biapi tuk. Laimi cu kan i cawnpiak tikah hin tuah hlah tiin kan thawk. Tuah hlah tiin kan thawk. Tuah timi kong kan i cawnpiak hmasa lo. Tuah hlah ti kan i cawnpiakmi hrimhrim hi a hram bakin coih i rem a haumi si. Kanmah sining kan i hngalhnak ding ah hin kha ngakchia an i chawk cu maw tuah hlah ti hlah tawng hlah bakin kan cawnpiak hna. Cu bantuk i kan cawnpiakmi hna kan fale nih cun ka duh lo, ka tuah lai lo, ka thei lo tiin an rak ṭhang ve ko cu. Mirang hi zoh hna law annih cu an fale hi ma cu tuah awk a si timi in an cawnpiak hmasa hna. Khi ṭhutden ah khin mati cun na ṭhu lai. Ma khi khi innka khi mati cun na on lai. Mah thil hi mati na ei lai timi bak in an cawnpiak hna. Kannih cu hlah in kan i thawk tik cun hlah ah kan i chuah dih. Kha bantuk tete kha a hram in coih i zoh a haumi si. Zumtu kan sinak zongah kan nunnak ah hin a hram te kha rak i cawnpiak lo in khan a par pazik pi khin kan i cawnpiaknak caan kha rak um. Kha te khan a par ahcun kan vuan hna nan kan hram kha rak fek ti lo. Kan cuar hi thapkua um ti si cu mu. Thapkua um cu ti si lei nih nan thei ko le cu thapkua mi si thap hram a si. Cu ruangah thim an kan chunh tikah khan thi a chuak chung bik kha a va hlenh nan second pakua hrawng te kan press a si ah khan cun thi kha pit ṭhan cuar kha a pit ṭhan i thi kha pit cu mu kha minung kan nunnak ah thapkua cuar thapkua ti E kha bantukin minung kan nunnak ah hin ti kan cawn tik zongah hin nun a chung a hlenhmi cawnnak a chung bik te a va hlenhmi kha si hau. A cung bik cuar te lawng a hlenhmi zumhnak kong kan i cawnpiakmi, a cung bik cuar te lawng a hlenhmi innchungkhar kan i cawnpiakmi cu thil pakhat khat kan ton ah pei a chung thap riat kha a hlanh ti lo tikah cun hawi he hawi kel kan si ṭhiamṭhiam ko cu. A zum lomi hna nun in pei kan nun ṭhiamṭhiam ko cu. Zum lotu thinhun in pei kan thinhun ṭhiamṭhiam cu. Zum lotu ṭhen in pei kan i ṭhen ṭhiamṭhiam cu. Zei ruangah kan zumhnak le kan nunnak ah khan pei khika thapriat kha a va hlen lo cu. Kha vialte kha a hram in coih i kan sining kha hngalh in nun a haumi, cawn a haumi an si ti zong kha hika te hin vun chim chap ka duhmi si. Kan i remh kan i chimh tik zong ah hin kan i remh kan i chimh tik hna ah hin Laimi cu chimh le remh cu kan har taktak. Zei ruangah Khrihfa kan si dih cu? Khrihfa kan rak si dih i Khrihfabu chungah kan ṭhang dih. Kan theihmi cu a tam ngai. Kan theihmi cu tam ngai tu ah kan upa nih chim bantukin theihmi tam ngai i nunpi lo zeidah ṭhahnem ti. Mah khakha si ko. Kan theihmi zeitluk hmanh in tam selaw kan i nunpi ve lo ah khan cun a ṭhahnem lomi pakhat rak si. Nihin ah ṭhathnem tu kha rak biapi. Atu ah thil na ngeihmi kha khua a sik i naa hrukmi angkeleng te kha a ṭhahnem nihin ah hin. Bizu i na chiahmi angkeleng zun hra kha nihin ah a ṭhahnem lo. I ṭhathnem te kha mah kha a ṭhahnemmi thil kan sinak hnga ca ding ah cun hmanmi si kha rak hau. Hman lomi cu a ṭhahnem lo ruangah khan mi ca zongah khan an rak hmu kho ve ti lo. Hi, hi, hi tikah hin a dingmi, a felmi remh ti bantuk, Khrihfabu chung i a ummi remh ti bantuk cu thil har taktak khi a rak si ve. Solomon zong nih mah thil te hi a rak ton ngaingai, a rak ton tukmi a si. David siangpahrang pa zong nih a rak tonmi a si. Hi chungah atu ah David sin i cawn awk hi tam tuk kan ngeih tikah hin David cu vun zoh ṭhan ko usih law Salm 141 ah a chimmi bia te hi vun zoh hna hmanh usih. Miṭha le miṭhalo kong a rak chimmi khi si. Miṭha le miṭhalo kong a rak chimmi kha. Miṭha nih cun dawtnak in ka si hna sehlaw dan ka tat ko hna seh. Sihmanhsehlaw miṭhalo nih cun ka lu ah sathau ka thuh hna hlah seh. Zeicahtiah cu bantukin ka cungah an ṭuan ahcun thil ṭhalo an tuahmi i aa tel vemi ah an ka ser khawh sual ai hnga, tiah a rak chimmi bia te um. David cu hawikom tampi a ngeimi si lo. Asinatein mi bu chung a vun luh tikah khan siangpahrang hawi zong a si, siangpahrang ral zong a rak si. Mibu chung a rak luh tikah siangpahrang fapa hawi zong a rak si ve. Mibu chung a luh tikah mibu pi nih kan hruai law an rak timi hruaitu rong a rak si ve i mi tampi. tampi mi tampi he a rak i tongmi a si. Aa harhnak thil te khi a rak um ve. A rak i harh ngai ve. Mah a harhnak te kha hika te hin a ṭial i kannih cio zong nih hin ti kan i harhmi thil khi um lai. Kan i harhmi thil te khi um lai i kanmah nih hi cu miding miṭha ti kan ruahmi hna zong khi an um lai. Mi ti kan timi hna kha midang nih khin a ding lo a ṭha lo ti an rak hmuhmi hna zong an um ve men lai. Kha bantuk khan minung kan nunnak ah a buaibai taktakmi khi si. I cu chungah cun kan nun tikah khan David nih kha miṭha nih cun ka si ko hna seh, ka ti ko hna seh, a ti kan ti khawh lo caan zong khi a um men lai. Kha bantuk i kan ti khawh lo caan zong khi um. Zei ruangah kanmah kha kan rak ṭhat ve tikah, kanmah kha Khrihfabu chungah fel tuk i kan rak ṭhan ve tikah, kan nun ve tikah, Bible kan relmi zong hi a ṭha dih cawn ti awk kha ka ti duhmi si lo. A hawng a tampi ka ti, ka ti kha. Hika hin hi thlalang awngka te kan cawnmi cu a hmaan ah hmaan lo ah midang nih an in chimhmi kha biatak tein ruahpiak ti kha si ko. Biatak tein ruahpiak. Cucu a biapi taktak. Kha na ruahpiaknak thawng khan mah mipa mah minu zong kha na thlen khawh i nangmah ca zongah khan lungsaunak kha a rak in pek, a rak in phorh. In khawhnak kha a rak in pek, a rak in phorh. Cun midang nih kha bantuk thil an ton tikah thazaang petu zongah khan rak cang kho. Kha bantuk thil tete kha nunnak ah kan cawnmi thil kha an um. Cun hika zawn i blind area i kan umnak pakhat cu minung bia kan i ruah tikah hin kan hawinu kan hawipa nih zumh tein bochan tein an kan chimhmi kha siaherh tuk tikah midang va chimh kha midang va chimh kha kan hmang ṭheo. Makha te nih khan mah te nih khan thil tam tuk a hrawh khawh. Cu ruangah cun ralrin taktak a herh. Blind a hika i blind area i kan umnak blind area ka rak ti ko lai maw blind area i kan umnak ah hin zeitluk in dah kan thinlung kan hmurka kan i ven timi te hi rak biapi tuk. Thil pipa taktak a simi kha cu kan zumh i ti an kan chimhmi kha cu chim ṭhan ti lo bak kha mah kha biapi tuk. Kha na chim sualmi te nih khan nangmah na sining na teih kha zong an hrawh i na chimpiakmi nu pa zong nih khan an hrawh. Mah kha te kha kan i ven kha a herh taktak. Kan i siaherh tuk tikah khan a chel ahcun kan i chim sual ṭheo. Kha kha i siaherh ti hna hlah usih. Siaherhnak ṭha si lo kha. Zin kan i phunmi hna, kan i chimmi hna, bia kan i ruah i thazaang kan i lakmi hna kha cu phundang. Minu mipa pakhat nih a nunnak ah biathli te a ngeihmi, nangmah kha serh te an chimhmi kha midang kha va chim ṭhan hrimhrim hlah. Khan nih khan blind area kan chiah peng. Ceunak chungah kan hruai kho lo. A biapi tuk. Mi tampi cu a poi tuknak cu thil pakhat khat kan hmuh tikah, thil ṭhalo kan hmuh tikah, mi ṭhatlonak kong kan theih tikah khin zei bantuk thil ṭha pi aa hmuhmi khi kan lo. Sui aa hmuhmi bantuk khin kan i, kan i lawm bantuk hin kan um. Midang chimh ṭhan khi kan duh tuk hna. Ka nun bak hi kaa check. Mipa pakhat khat maw a tawinak in minu pakhat khat kan hei rem pah lomi asiloah kan hei hnahchuah pahmi kan mah nak i a si kho deuhmi ah ma ti khin si usila ti mah bantuk phun hoi hna i an kong ṭhat lonak ti kan theih sual ahcun thil sunglawi aa hmuhmi khi kan lo ko cu chim zokzok khi kan i ngaih e hodah ka chimh hmasa bik lai ka tua ma ti khan pei si cu ti chim colh khi kan hmang makha te nih khan blind area hin a rak kan chiah makha kha i ralring hrimhrim hna usih sui hmuh lungvar hmuh kha a si hrimhrim lo kha bantuk kha o Khria ka u ka nau pa hi zeitindah ka khum ka zual piak kho lai hi thil te hi keimah sinin zeitindah a dih lai timi tu kha zumtu nun ceunak nun chung i ummi nun cu rak si rak i ralring hrimhrim ko hna usih. I phung phungthluk bia 25 ah hin bia kong chimmi te kha ta pakhat te ka vun char ṭhan lai i innpa he kong ah umtu ziaza te phungthluk bia he a rak ṭha tuk cu sibuai tuahnak kong aa tel innpa he umṭinak kong aa tel nupi he umṭinak kong aa tel a phunphun in rak i tel i 25 nak chungah khan a sau tuk i pakhat hnih te ka vun char lai i caang kuanak le caang hranak te kha na innpa he nan ruahnak aa dan ahcun cucu nanmah pahnih i ceih hmasa u. Sihmanhsehlaw midang biathli bel kha phuang hlah a ti. Zeicahtiah a rak tuar tuk ve lai cu Solomon hi. A tuar tukmi chungin khan a rak chuak vemi a nunnak chungin a chuak vemi bia kha si. Cu ruangah ruahnak aa dan ahcun mah pahnih te kha i ceih hmasa u. Pahnih te kha i ceih hmasa ding si ko. Kan nupi le kan va le he kan ruahnak aa dangmi kha mi kha va chim phung si lo. Mi kha va chim hrimhrim hna hlah usih. Nanmah pahnih te kha va i ceih hmasa u ti si ko. Zei ruangah kanmah nih an nupi le simi nih kan vale kong midang kan chim hna cu an zumh dih lai cu. Kan thin hun lio i kan duhduh i kan chim sualmi a si taktak lomi zong kha an zum dih lai cu. Kan vale nih kan nupi le kong kha midang kan chimhmi hna kha kan thinhun lung i kan chimh hna i a phunphun a si lomi kan chimh hna zongah an zum dih lai cu. Zei ruangah an an nupi le an vale pei kan si cu an zumh tuk cang. Ka u sungsung nu te khua ka phanh ah khan ka rak chim i ma cu tuanbia te na chimmi cu oh hani dah an chim tiah ka ti. Nan theih cio ko hun cu mah tuanbia cu na theih lengmang mi kha si ko ka hei ti. Kan ngakchiat lio ah na kan ṭhihnak thinlang tuanbia kha um. Thinlang tuanbia rak um kha. Ngakchia deuh nih nan thei ma thei lo dik. Mi a ṭhih hna khin en ti hika pi hi aa on i a thinpi kha a lang ti si. An kan chim hin kan rak ṭih kho taktak. Kan nupi le nih kan vale kong kan chim hna tikah kan vale nih kan nupi le kong midang kan chim hna ti kan thinpi kha kan i lang si ko cu. Ṭih a nung taktak cu. Ha? Mah minu khi mah bantuk ma si? Ha? Mah mipa cu cu bantuk ma si? Ṭihnungpi khi kan si. Cu ruangah hnakruh te i khuhmi, hnakruh te lak i sermi khuhmi te kan rak sinak khi sullam ngei te hman a herh taktak. Kan va le kong, kan nupi le kong kha kan u kan nau yin kan i phun i kan i ṭahpi thla kan i campi mi kha ka chim duhmi si lo. Thinhun lung in mi sinah va kal i ka vapa nih dawh ma ti cu ma a ka ti cu ma ti cun dawh ka tuah cu timi va chim kha ka nupi cu man tuk dawh si mah bia dawh a chim cu timi kha thinlang kha si ko. Thin i langh kha si ṭih a nung taktak mi a si. Hi hnu hmailei zongah kan nupi le an man um ti lai lo, kan va le an man um ti lai lo. Midang nih khan kan nih nih cun kan philh ṭhan cu. Nikhat ni hni ah kan philh ṭhan i kan i daw ṭhan ko cu. Zei paoh kan i hrawm dih ṭhan. Kha. Midang kan va chimhmi nih khan ma khan philh dih lai lo. An thinlung khan um lai i mah mi pa tham cu, mah mi nu tham cu ti a fawi tuk. A hlei in a fim ve lomi an rak si sual ahcun. Maw? Mah ruangah cun thinlang kha vai i sum kha a herh taktakmi a si. Midang biathli bel kha va phuang hlah. Na phuan ahcun a theih tikah taza an cuai lai i na chuah sual kha let ṭhan khawh let ṭhan khawh a si ti lai lo ti. I tazacuai tiang kan va phan lo hmanh ah chuah sual kha si ko. Biathli phuan cu chuah sual kha si ko cang. Hi hnu ah khan eh ka phuan sual hi tiah na ti hrimhrim lai nangmah hrimhrim nih mah bia ka rak chim ning law ṭha tuk rak chim hlah ning law ṭha tuk hnga. Zia ka rak chim sual hnga. Zia mah hna bu ah khan ka rak kan ṭhutṭi lio khan ka ṭhut sual hnga ti hmenh khi chim cu chim lo ti bu i kan ṭhutṭi ai rak ṭhuṭi hlah usila kha i leng hlah usila ka chim sual hnga lo timi hmenh khi mah hmenh khi a rak chuak ko lai. Cu ruangah cun biathli phuan ti bantuk nih khan blind area ah kan chiah khawh tuk ca khan rak i ralring hna usih. Biachim kha ti zong kha vun chim ka duhmi a si. Nu cu bia te kha a hlei khun in thluachuahmi kan si tikah bia te cu kan duh i kan chim ṭheo kan chim ṭheo tikah khan a hlei khun i thluachuahmi kan si tikah thluachuah kha thluachuah te kha a ṭhatnak in hman tu kha hman khawhnak tu kha Bawipa sinah hal ko hna u selaw. Zeitluk in dah zohhmanh u ka ruat tawn Khrihfabu chungah hin nu um hna hlah selaw pa lawng te khi hlan chan bantukin Judah phung an rak zulh chan bantuk khan atu kan pawngkam ummi miphun hawi zong an si ko cu Islam thla an camṭi tikah pa lawng te thla khi a um ṭimi khi pa lawng te hi i pum u law zeidah nan lung hnga siavan pa lawng te i pum u law zei dia an hei lung kei cu ka ruat ko khua chela cun Khrihfa upa pahnih khi an tho i mah bantuk cu buai khu remh hmanh hi an thiam lo cu. Pa nih an hmuh khawhmi thil te khi rak i dang. Nu nih hmuh khawhmi thil te khi rak i dang. Cu ruangah kan thluachuah cio, a pekmi kan si cio, kan laksawng cio te khi, hman thiam te khi a rak biapi tuk. I soi i selnak caah a rak si hrimhrim lo. Nu cu bia nan duh i ti bantuk i soiselnak ah a rak si lo. Soisel awk i kan um ve nak hnga lo zong kha kan i ralrin kha herh ve. Kei cu ka ti ko, nu ka hawi le bia kan i ruah tikah kan kan i kei kan kei nih ka chimmi ve cun pa nih ruahmi a rak tam deuh ti oh pa pei bia nan rak duh deuh ko hi timi hi ka fiang ve ka hei ti hna. Khi bantuk khin a phunphun khin a rak si ko. Cu ruangah bia kha tam deuh in thluachuah pekmi nu kan si. Detail rian ah khi bantuk cabuai khung te chiah, puan te bil, thil te chiah timi ah a hlei khun in thluachuahmi kan sinak te tu kha innchungkhar ah siseh, Khrihfabu ah siseh, hman thiam i midang caah ceunak maw open area ceunak chung in nun kan hmuhsak kha rak biapi tuk i bia le holh kong ah nihin ah rak buai vemi, harnak a tong vemi, aa zuam liomi kan um a si ahcun David nih a thlacamnak te hi Salm 141 chung ṭhiamṭhiam ah khan si ko. Salm 141 David thlacamnak te hi rak zoh hmanh u. David zong hi a rak i chuah sualnak tampi ve cu. A chim sualmi tampi, a rel sualmi tampi, a rak i chuah sualnak tampi mi pa kha si ve. Hi tikah a rak chimmi bia te hi a ṭha tuk. David bantuk hin thla rak cam u rak hal ve ko hna u sih. Bawipa ka ka ah hin ralvengtu ka chiahpiak law, ka hmur ah hin cawngtu ka chiahpiak ko. Thil ṭhalo tuah duhnak ka ngeih sual nakhnga lo le miṭhalo hna thil ṭhalo tuahnak ah kaa tel ve nakhnga lo ka lungthin hi nangmah nih kham ko. An puai ahcun a tel in i tel hlah ning a ti. Ka ka ah hin ralvengtu ka chiahpiak law ti. Kan kai ralvengtu cu zeidah a si bik hnga? Ka hmur ah hin cawngtu ka chiahpiak law ti. Mah te cu chikkhat te vun in hal kan duh hna. Zei ruangah hringtu nu le innchungkhar ah bia chim bikmi kan si kan biapi tuk. Kan hmurka chung i a chuakmi ka chim cang kha thlaici an si. Thlaici an si tikah a biapi tuk. Kha hmurka cawngtu hi zeidah a si bik hnga? Mah te cu vun i hal ta hna usih. Vun holh pah ve u law ti. Holh pah ah hin a nuam cu. Siseh maw, ṭha bak. Hika lei nih hin ka ka hin ralvengtu timi te kha zei si ti kha vun i ruah ta hna selaw ka hmur ah hin cawngtu timi cu hika lei nih hin vun i ruah ta hna selaw ti khan vun i hal thluahmah ko hna si zei si hnga vun ruat tuah hna si ka theih lo ca kan halmi hna si mu test rua kan halmi hna si bak lo theih lo ca kan halmi hna si. Nanmah na nunnak cio zongah khan pakhat khat na vun chim hnik i kha biaṭhalo na chim hnik mah khan na vun i veng ṭhan. Mah khi khi zei nih dah an ven bik, zei nih dah an bawmh? Kha ngun nih vun chim thang deuh in. Pathian bia nih a kan ven. A si, a ṭha tuk. Pathian bia nih a kan ven. Zei bantuk a bia te kha ti kan hal chap ti lai lo. Sile kan i lawm khat lei hi zeitin nan mun chuahpi kho ma? Cawngtu timi te hi zei khi dah a si hnga? Ka hmur ah hin cawngtu ka chiahpiak a timi cawngtu te hi. Thiang Thlarau si a ṭha tuk. Pathian bia nih Thiang Thlarau nih an kan bawmh. Minung chungin a chuakmi minung chungin hi lio ah kan chim hnik ko i kan vun chim lomi te ah minung chungin tah zeite khi dah kan herh? Ka te hin ka vun ka te hin a vun chim cang. Sumnak sumnak a si ko lo ma? Kha cucu a biapi taktak a biapi taktak mi si. Pathian bia nih a kan hruai, Pathian bia nih a kan hngalter, Thiang Thlarau nih a kan bawmh, kan i, kan i, kan i veng, a kan ven, a kan kham. sumnak te kha Siakung nih chia ṭha thleidannak te kha te hi ka chimmi cu a chia hi ka chim dingmi hi a ṭha lo timi hngalhnak te mah kha kha kan i bawmh kha a hau ko. Minung nih saram eh, Pathian nih minung a kan ser, Pathian nih saram a ser hna. Minung chungah a khumhmi saram chungah a khumh lomi cu sumnak te kha rak si cu. Minung ah cun sumnak te rak an chiahpiak cu. Sumnak a ngei lomi minung khi saram khi annih cu mating season timi an ngei. Nu le pa si caan an ngei. Nu le pa si caan khi an ngei i aa sum lomi saram an si caah khan annih cu mating season, mate an i tuah caan a um i fahrin caan a um. Minung ah mating season um lo. Si ko lo ma pa le hna? Zan fatin an i ready kho. Mating season timi um lo. Sihmanhsehlaw sumnak kha pekmi miphun kan si. Cu sumnak te cu kan i nunpi, kan i kalpi mi kha minung kan sinak ah a rak biapi taktakmi cu si. Saram khi rawl na pek hna lai, an i cu ko lai. An i cu lai i a khim bik mi kha an khim lai. Aa cu kho bik mi kha an khim lai. I kian um lai lo, i sum um lai lo. Minung cu rawl kan i pek, rawl an kan pek, kan i kian hna kha, kan i ṭansi hna kha sumnak. Zeitluk in na pawṭam in na rak luh zongah sumnak, mi kianhnak. Makhatte kha Bawipa nih thlua kan chuahmi si. A hlei khun i thlua kan chuahmi a si caah kha thluachuah te kha rel zia kan thiam hau. Innchungkhar khua kan saknak ah kha sumnak thluachuah te kha rel zia kan thiam hau. A hman zia kan thiam hau. Hi sumnak Bawipa kan ngeih lomi si lo cu nan chung i ceunak kha dok muihnak siter hlau a titu si cu a kan pek lomi pi kha hmang u hmang u a kan titu si lo pek ciami kha hman a kan fialtu Bawipa si. Cu ruangah sumnak a kan pekmi te kha hmang u ti kha si ko. Ceunak chungah chuahpi u. Cu ruangah Bawipa hi sumnak na kan pekmi laksawng te hi ka hman thiam nakhnga ka hman khawh nakhnga ka bawm Thiang Thlarau bawmh hal hau. Pathian bia in harter le ṭhanter a hau. Na hmur ah a chuak hnik cangmi kha kha sumnak te nih khan a rak dawh ṭhan hau, a pil ṭhan hau. Cu tikah a ṭha ti timi tu kha chim kha an hau. Chim na duhmi pi kha aa dang lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih an bawmh tikah cun a thlummi a almi kha na chim ko lai. A ṭhami kha na chim ko lai. Thluachuak a simi bia kha na chim lai. Midang ca zongah a ṭha, nangmah ca zongah a ṭha. Midang kha thluachuah kan pek tik hna hin mi kanmah ca tu khi a rak si ṭhan cu. Midang thluachuah kan pekmi hna khi kan kanmah ca khi a rak si. Kanmah sinah a kirmi tu khi an rak si. Abraham kha ti kha nangmah thluachuah an petu cu thluachuah ka pek hna lai ti kha thluachuahnak hrampi a rak si. Nihin ah Bawipa nih thluachuah in pe ko seh kan i ti tikah hin thluachuah kan pekmi pa ca kha a rak si lem lo. Bawipa nih thluachuah a halpiaktu nun tu ah khan thluachuah a rak pektu kha a rak si. Cu ruangah pakhat le pakhat thluachuah kan i halpiakmi hi midang ca khi a rak si hrimhrim lo. Nangmah thluachuah aan petu cu thluachuah ka pek hna lai a titu Bawipa i biakamnak chungah thluachuah kan i halnak hna le kan i pek hna hna si. Pastor te nih nihin ni ah thluachuah an kan halpiak. Thluachuah nan kan halpiakmi hi nanmah ca kha rak si. Nanmah kha Bawipa nih cu thluachuah cu an pek hna. Cu ruangah thluachuah i halpiak hi a sunglawi tuk. Cu ruangah thluachuah halnak hmun hi innchungkhar a si ti hin innchungkhar in thawk hna u sih. Kan fale tete mitku thaw te i hngilh hna seh, Bawipa nih thluachuah in pe hna seh ti kha a biapi tuk. Innchungkhar ah kan nupi le kha Bawipa nih thluachuah in pe seh ti kha a biapi tuk. Kan va le kha Bawipa nih thluachuah in pe seh ti kha a biapi tuk. Mah le mah ti a hau lo si lo. Mah le mah chung bak khan thawk a hau mi si. Kanmah chungah kan ngeih hnu lawnglawng ah khan midang kha kan pek khawh hna dingmi kha si. Sihmanhsehlaw cucu ka lawng kha si awk a si ve lo. Thinlung chung i rami kha a si ve awk a si. Ka lawng i chimmi cu aa thei. Ti chimmi kha cu aa thei i a cinh phun i chimmi phun zong kha a si lo. Khakha lungthin chung i a chuak vemi thil kha a si awk a si. Cu ruangah innchungkhar ah thluachuah i pe hna usih, thluachuah i halpiak hna usih. Cucu kan i fian lo tikah kan innchungkhar khar hi a chel ahcun harsatnak hmun ah kan ruah ṭheo i blind area pi hin kan i chia. Blind area kan i chia. Kei cu kan innchungkhar khar ah hin ka tuah khawh lomi cu leng ah ka tuah kho lo. Cu ruangah innchungkhar khar i thawk kha kaa thim. Hihi ka ngeih lomi cu zeitindah ka pek khawh hna lai? Khakha Bawipa sin zongah ka hal. Cu ruangah cun kan innchungkhar tein thawk ko hna usih. Kan innchungkhar a nuam bik i khuasa ṭi dingmi kan nupi le kha thilri ti kan ruah sual hna. Kan fale he nuam bik khuasa dingmi khingri ti kan ruah sual hna a si ahcun zeitluk in dah kan nun hi khi zei kan ti hnga miserable an ti. Miserable a si hnga mu. Hngalh awkah a harmi, ngaihchiat awk a simi a nuam lomi a si hnga. Cu ruangah cun chungkhar te ah khan tangdor nun na cawn a si cun chungkhar bak ah khan naa tangdor a hau. 0 degree ah kan i ṭhum hau. Khua chela cun laura pa khi chim ka duhmi um ti ka duhmi um. Asinatein mah kha bia ka khat te chimnak ding khan zarh khat ka hngah caan te hna um. Caan ṭha ka hngak. Thla ka cam. I ka chimh ve ah khan cun Bawipa nih a ka chimhpi cang. A nun a thlen. Ka bantuk khan kan vale an si pat tiah duh paoh i chim ding kha rak si lo. Hika hmun te hi kan i respect bik nak, upat kan i pek bik nak hmun a si hau. Hi innchungkhar te hi kan i tangdor bik nak hmun a si hau. Hi innchungkhar khar te hi kan i sum bik nak hmun a si hau. Cu ti innchungkhar i kan ngeihmi thilri a si ahcun midang kha kan pek khawh ve hna lai, midang kha kan hrawm khawh ve hna lai. Innchungkhar ah kan ngeih lomi pi kha midang kha va pek khawh a si lai lo. Cu ruangah cun nihin ah in ka dawtmi ka nu le hna, ka u le hna, ka nau le hna, innchungkhar thluachuah te hi rak ham hna usih. Innchungkhar khar ah hin Thiang Thlarau nih kan uk seh, Khrih Jesuh nih kan uk seh, kan thinlung hi kan uk seh, kan ruahnak hi kan uk seh, kan nunnak hi kan uk seh law. Cuti a kan uktu nih kan nun a kan hruai si cun chungkhar hi thluachuah kan i hrawm biknak a si ko lai. Chungkhar ah kan i tangdor khawhnak bik hmun a si lai. Chungkhar ah kan i sumnak bik hmun a si lai. Chungkhar ah hin lunglawmhnak kan i hrawm khawhnak bik hmun a si lai. Chungkhar ah upat kan i peknak bik hmun, respect kan i peknak bik hmun si lai. Cu vialte cu midang zong kan hrawmh hna tikah cun a thlum al lai. Midang caah a ṭhahnem lai. Cucun blind area a rak ummi thil vialte kha tuan deuh i kan chimmi open area ah khan ceunak nun kha ceunak nun chungah khan an va lut lai i cuticun midang zong nih an hmuh khawh ve mi kha a si lai. Ceunak nan ceunak kha nannih cu vawlei ceunak nan si a kan titu Bawi Jesuh Khrih nih khan. Okay. Ceunak nannih cu vawlei ceunak nan si a titu Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi kha kan nunnak ah midang nih hmuh khawh kha a si lai. Jesuh Khrih ceunak hi zei bantuk ceunak dah a si ti kha kan nunnak ah kan i fian a si ahcun Jesuh Khrih ceunak nih zeitluk tiang in dah minung a cerh khawh timi kha nunnak ah a fian a si ahcun cucu nunpi khawh a rak si. Pathian nih zeidah a ser hmasa bik? Atu cu vei nan thaba pa i mental exercise kan van tuah hna lai. Nu le kha ka hal hna lai maw? Kan chim zok lo ahcun pa le nih hi mah tluk Bible training an kai peng i vei an thei lo an kan ti sual lai. Sernak sernak tuanbia kha maw? Genesis a ngan pakhat ah khan um dih ko kha. Eh, a phi ka hmuh colh rua lai ka ti bak i a phi ka hmu colh lo. Nikhatnak ni ah Sunday school kan fale kan hal tuan hna lai. Khi ka lei Sunday school lei khi. Nikhatnak ni ah khan zeidah ser kha? Van le vawlei, van le vawlei. Nihnihnak ah Avoi khat ser bak nan ser ter dih ko ti. Ceunak um seh a ti. Ceunak cu a hung um. Cucu nikhatnak a si. Van kuai a ser, a min cu van a sak. Cucu nihnihnak a si. Vawlei a ser, cucu nithumnak a si ti ko ṭung. Hmunkhat serpi ah ser tung hna lo. Chun le zan a ṭhentu a ser hna. Nika le ni le thlapa nilinak. Cun thilnung phunphun ninganak. Cun kanmah muisam keng in sermi niruknak. Bubu in rak ser hna lo hi mu. Nikhat hnu nikhat. Nikhat hnu nikhat in a rak ser hna. Hika zawn te ah ceunak kong te kha vun i ruah ta hna u si ti ka siaherhmi te cu a si. Ni nih a pekmi ceunak hi um. Ti. Thlapa nih a pekmi ceunak a um. Arfi nih a pekmi ceunak phun an um. Cu ceunak nih cun Australia hi an chim ka theih i Australia hi kan pi le nih an chim ning si cun ozung vantaw kuainak he aa neih biknak hmun an um ti si. Kha ruangah khan u ultraviolet timi kha khian lo yao chi a tam biknak vein an si continent an si. Hi tikah hin taksa hi rawk duh tuk ti si, skin cancer zong hi tam kho tuk ti si. Cu ruangah an in chim hna lai cu ni la ni chuah tikah cun zeitluk in dah sun sun cream thu a herh te hna kha an in chim hna lai. Mah kha ni nih khan kan taksa kha a ṭhih khawh, skin kha a ṭhih khawh, ni ceunak nih, ni ceunak nih. Thlapa ceunak nih hin cun kan mit tiang khi damter i cu vial cu si. Arfi ceunak zong lungleng fang in a kan chiah. Sihmanhsehlaw hi ni thlapa arfi ceunak nakin a ceu deuhmi ceunak kha hi ceunak kong kan chimmi hi si. Nihin ah hi ceunak kong kan chimmi hi nika thlapa arfi pek khawhmi ceunak si lo. Nika thlapa arfi electric nih pekmi ceunak phun a si lo. Kha vialte hna an um hlan i a rak ummi ceunak kong kha a chimmi a si. Cu ceunak nih cun kan nunnak a chungril tiang a hlanh dih. Ni nih kan cuar a hlanh, Jesuh Khrih ceunak nih cun thinlung a hlanh khawh. I cu ceunak chung minung cu nan si an timi kha an si. Ceunak chung i a ummi nan si caah nan ceunak kha muihnak nih khuh sual hlah seh. Muihnak ah canter sual hlah u. Zei ruangah dah hi ralrinnak bia hi a kan pek? Kha ceunak kha muihnak ah canter khawhnak, si khawhnak kan ngei ve cu. Minung kan si khawhnak hi an ruah tikah hin mifim hna hi an khuaruahhar ko. Minung hi hi tluk hin ma kan si khawh an ti an khuaruahhar ko. Thlapa cung hmanh an kai kho cang. Hi hnu ah cun a lin a lin hnit an timi pe an ta tik hmanh ah ceunak i an tahmi in kum 200 kal a si lai timi cu hmanh ah khuasak an i tim. Minung kan si khawhnak hi khuaruahhar kha si cang. Khat tluk i kan si khawhnak kha a sawsawh ah chiah ding a rak si lo. A ṭhami pi zong kha ṭhalo ah ti khawhnak kan rak ngei tuk ve. Ṭhawnnak kan rak ngei tuk ve cu minung ah hin sumnak, sumlonak, tuahnak, tuahlonak tam tuk kan rak ngeih ve tikah khan ceunak chungmi nan sinak kha muihnak ah canter sual hlah ti ralrinnak te kha minung lei in tuah a rak herhmi thil pe a rak tam tuk ve hi. Cu ruangah Paul nih i zuam u, i zuam u, i zuam u a ti lengmang nak kha si. Nikhat nikhat hi i zuam i nun kan rak herhnak kha si. Martin Luther nih nikhat nikhat tipil kan in hau a ti bantukin kan mihring sining, kan minung sining kha tuzing na thawh ka thawh bak ah khan tipil inter a hau. Kan minung hlun sining cu Khrih Jesuh a thi thi ko seh. Khrih Jesuh nih a thawhpimi mithar kha tho ve ko seh ti zing fatin in tipil in a haumi minung kha kan si. Cuti kan tuah lo i kan daithlan sual a si cun nikhat nikhat kan nunmi hi blind area um ngai i ceunak zong khi phorh khawh a si lo. Cu ruangah cun nihin ah kan theih kan ngeihmi tete hi Bawipa nih thluachuah kan pek piak si law rak i ihpi hna u si law rak i thawhpi hna hmenh u sih. Chunzan in aa thleng lai lo, chunzan in a fiang lai lo. Bawipa nih rian a ṭuan tikah cun ka chim bantukin second 4 zong a rau kho, e kum 10 zong khi a va rau kho mi a si. Mah hi thluachuah te zong hi pakhat le pakhat te hi i hal piak hna u si ti ka duh. Cu ruangah atu hi minute 5 10 te caan kan ngei ti. I hika cung i ka dir ko tikah khan thlacamnak tein caan hman ka duh i zinglei caan kan hmannak te hi zinglei caan kan hmannak te atu i kan cawnmi zat te tlawmte hmanh seh Bawipa nih thlua kan chuahpiak a si cun nunnak ah luatnak kan petu an si kho. Nunnak ah ceunak chungah kan hruaitu an si kho. Nunnak ah ṭemṭawnnak vialte a chah a chattu an si kho. Lawmhnak kan phortu an si kho i atu caan te hi thlacamnak tein caan kan hmang ta hna lai. Kan pawng ummi kha thluachuah halpiak hna usih ti ka duh i kan ke zong a fak ṭhutbu si lo in dir bu in vun i sam hna u si law zinglei kan cawn khawhmi te kha Bawipa sinah vun ka appi ṭhan u law kan ap hna lai i kan ke lei i a ummi le kan orhlei i ummi minung caah khan kha thluachuah kha vun ham piak hna u sih thluachuah hal piak hna u sih thlacamnak tein caan kan vun hmang hna lai i a donghnak bik ah a donghnak hai ti tikah mu chun hlan donghnak tu ah khan siakung nih kan zapi te caah thluachuah vun kan hal piak ṭhan lai.